Oh, ayah-ayah kah? Nyoe beungéh keu lôn, keu beungéh ayah malée, weh. Ayah eu. Nyan droe-droe nyang na aneuk dara hana neutham iba lé agam, ayah eu. Hana sie hana tateupeue sigoe-goe bak plueng, nyoe neuteupeue, hana neukheun sapeue, ayah eu. Nyan tupi nyang gét meusok ateueh ulée na, ayah. Baik tupi itam maupun tupi haji, ayah. Walaupun ka lheueh neujak haji, ayah. Ka lheueh neujak umrah, ayah. Aneuk neubiarkan iba lé agam hana tham, ayah. Neucok tupi, neujak lhat bak ulée asée, ayah. Neucok tupi, neujak lhat bak ulée asée, ayah. Neucok tupi, neujak lhat bak ulée asée, ayah. Mi lôn ban nyoe mak lôn peugah kisah bak droeneuh saboh. Keujadian lapangan ni. Di Bireuen mak ka maju jinoe kota Bireuen. Banda Aceh juga ka maju. Lôn sering woe dakwah teulat mak. Lôn woe dakwah kadang-kadang poh 2, poh 3 barô trok, kadang-kadang lôn jép kupi dua aneuk mak ka lôn ka deuk lôn, lôn pajoh makanan bacut. Lôn eu bak keudè kupi uroe nyoe mak bak kafe-kafe. Aneuk dara hai mak poh 12, poh 1 malam, poh 2, mantong bak keudè kupi, duek jép kupi ngon aneuk agam ipeu rukok. Ilôn nyang jeuet tanda tanya, aneuk dara nyan hana yah, ya? Peue aneuk lahé lam pageue teuma? Meunyoe na ma na yah, aneuk inong, pakon hana peuriksa? Pakon hana aneuk lôn lam kamba ho jih? Pakon hana i rumoh aneuk lôn? Nyoe ban uroe nyoe mak meutuwah hana geupeulara aneuk mak meutuwah daerah kamoe kali nyang keujadian nyoe. Poh 1 malam mak, di Banda Aceh, poh 2 malam, bak keudè kupi, mantong jép kupi aneuk inong ngon aneuk agam pipih rukok mak meutuwah. Nyan ban biadab. Aneuk dara lagèe nyoe mak, gara-gara droeneuh ayah mak hana neupeusa, hana jaga aneuk. Bèk neubiarkan meunan mi. Idéh bak kamoe mak meutuwah, lôn kadang-kadang teuklik di mi. Na ureueng tuha mak lôn tham lé lôn keu lôn beungéh. Umi, neujaga kakak. Bèk iba lé agam, aneuk agam brôk that akai uroe nyoe. Peue seuôt mi, Teungku, nyan aneuk lôn. Keu aneuk droeneuh hana urusan, hana urusan. Teuju nyomoe-nyomoe, hana urusan, hana urusan. Ingat, até ka raya prueng, urusan, urusan. Nah, teuju nyomoe-nyomoe hana urusan. Hai buka, singoh aneuk ka rayeuk pruet, basoe urusan kan ngon Teungku cit. Ka klik jaweueb Teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tamong Umi, peue na pakat? "Teungku, malèe lôn Teungku ngon droeneuh." "Peue malèe teuma ka neupeugah aju. Meunyoe na memang kurang kapot, tamita jalan keluar supaya jangan keluar jalan. Peue na masalah?" Hana jeuet peugah Teungku. "Malèe lôn Teungku." Pakon hana jeuet peugah? "Oh, Teungku malèe lôn." Dudoe peugah cit. Di dara Teungku nyang neutham lé droeneuh uroe nyoe hana bijak, uroe nyoe ka ului Teungku. Ilôn hai pakon keu inong-inong hana meunikah mumè. Meunyoe mumè, bahasa Aceh, bahasa gèt, ureueng nyang kandungan ka na, tapi lewat nikah. Meunyoe aneuk miet hana meunikah, raya pruet, peue takheun mumè, ulu takheun, leumo, pakon takheun ulu, hana meunikah, kaméng, pakon takheun ulu, hana meunikah. Geutanyoe na nikah, mumè geukheun. Meunyoe aneuk hana mumè, ulur bèk takheun. Takheun mumè-mumè, mumè beukruh buah. Jaga mi, teuboh that ka mak meunoe. Aneuk agam mak meutuwah hana gèt sagai akai mi. Kan. Ya, aneuk agam mak meutuwah ya keureuja mak kan. Meurumpok gaji 100 ribèe siuroe. Peue nyan nyak, buka ka balek-balek. Hana peue mi. Ilôn mi hana beungèh lôn mi. Ulôn mi bini lawan hana beungèh lôn. Nyang beungèh nyoe ka rumah. Aneuk miet hana peue. Idéh bak lôn Teungku meutuwah, aneuk miet bini lawan koh hék tajak tapeujeuet keu aneuk. Jeuet keu aneuk iték tu. Inoe peue keuh nyang uuk buet tu? Nyang uuk buet dewa buet aneuk iték keuh. Nyang peugleh-peugleh buet dewa buet lawan peugleh-peugleh buet. Peue keuh? Idéh bak kamoe aneuk iték keuh. Inoe peue aneuk? Hana. Nyang peugleh-peugleh buet, iwoe buet, peugleh buet, rupanya ikeu aneuk iték bak kamoe idéh. Nyang bahasa di jumlah aneuk iték. Jadi, aneuk Teungku tanyoe, jak u laôt, ka jeuet keu aneuk iték. Ha, mi, buka. Kon nyan na peugah mak. Nyan jaga aneuk dara mi, beuh. Jaga aneuk dara. Bèk neubijak mi. Beukasih sayang tanyoe ayah ngon aneuk. Beukrab tanyoe ngon aneuk. Kakak, bèk jak-jak ngon agam kakak. Meunyoe sayang keu ayah ngon mak, meuhan meunyoe gata jak kakak, saboh langkah demi langkah nyang gata beu-eu gata jak ngon aneuk agam, saboh rumoh geupeugöt keu kamoe lé Allah Taala lam nuraka. Teuma galak kakak kamoe le rumoh lam nuraka lapui kakak, peugah beugöt bak aneuk mi. Tanyoe ngon aneuk beuakrab ayah. Hanjeuet tanyoe jiôh ngon aneuk, beuakrab, beujeuet mayang-mayang sigoe-goe, tapi jaga norma-norma. Beuseugan lé aneuk, tapi bak aneuk beukrab. Bèk tajiôh tanyoe ngon aneuk? Pane jeuet hana kasih sayang ngon aneuk? Beukrab beujeuet tapeugah barang kapeue. Aneuk, bèk jak kakak. Nyoe jak pakat-pakat pajoh bakso peugah bak ayah, tajak ngon ayah, bakso pat tapajoh ngon mak, ngon adik. Meunan, taarahkan dan tajak, beumeunan tanyoe lam keuluwarga. Ka hana tajak uroe laén, tajak uroe-uroe Minggu, kadang-kadang uroe Jumat, hana tajak u laôt. Tapakat, oh, peue na pakat pajoh bakso, tajak sama-sama, beuakrab ngon aneuk. Nyoe kon. Gadôh neupeuleueh bak agam, iba lé agam. Mubeuk hana tanggong jaweueb. Mana lagèe aneuk budé? Oh, dah jak, jak. Pada je meunan. Hana meunan ya. Payah jaga, aneuk amanah titipan Allah. Man salah dengan Allah. Salah dengan Allah. Ka. Kembali kepada pembicaraan kita nyoe, mak ayah yang Tuhan muliakan. Termasuk lom, termasuk lom. Peue termasuk lom? Nyang keujahatan lam gampông, keumungkaran. Nyan budaya-budaya lewat nyoe. Jak pinang aneuk dara, peugöt peulaminan beuôk, peusok cincin. Peusok incin. Soe peusok incin? Ipeusok incin lé calon linto barô. Ipeusok incin lé calon linto barô, ipeusok incin. Ha, nikah gohlom, teupeu gohlom ni. Peugöt peulaminan beuôk, watèe pinang, misalnya pinang nyoe jameun, keujak ureueng tuha sagai. Ureueng tuha tadi, ureueng tuha kabeh linto, hana urusan ngon aneuk dara barô, meunan keudéh. Jinoe kon, gohlom sapeue-sapeue, peugöt peulaminan, jak linto barô, peusok incin. Nikah gohlom. Nyan soe yue nyan? Nyan budaya kafé nyan. Nyan budaya kafé nyan. Nyan, jak pinang, peusok incin lé calon linto barô. Nyan budaya kafé nyan. Ka jeulaih? Ka na nyang gampông tanyoe? Oh, meunyoe gohlom tuan. Bèk na. Laén budaya saboh teuk nyang payah teucegah sijinoe. Ah, peugöt ulang thon. Peugöt ulang thon hana peue-peue, tapi peugöt ulang thon, ah, meudoa, jak eu aneuk yatim santun. Nyan jeuet, nyoe kon peugöt ulang thon, lagèe-lagèe kafé peugöt. Peugöt boh lu blek Flores, bibèe keubeue raya boh lu itam nyan. Teuk lilin prup. Lagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you." Soe yue? Jibèk, nyoe tadroe budaya agamis, watèe ka trok thon ta-eu manok padum neuk, ta-eu aneuk yatim limong droe tameukhawri, aneuk ka trok thon ka berkembang. Tanyoe na agama, budaya agamis tapeugöt. Lagèe malam uroe raya, malam uroe raya malam mustajabah doa. Geuyue takbir, tahmid, tahlil, na mengesahkan, besarkan Allah, bèk tacék marcun. Geutanyoe asai ka malam uroe raya ka peugöt droe lagèe kafé. Ka teuek marcun. Coba marcun-marcun. Allah. Hana keupeue. Nah, nyoe tahu. Nah. Ha, peuhi jeumoh droe jeumoh kafé. Allah. Takbir malam uroe raya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nyan geuyue, nyoe kon. Aléh-aléh keupeue nyan. Habéh péng-péng hana jeuet meukeubut pih jeumoh-jeumoh kafé. Nyan bèk na lé, bah, keu bèk na lé. Takbir, rumoh ureueng inong meunan cit deungon peugah timphan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nyan malam uroe raya. Na deungoe umi, ayah, bèk lé lagèe kafé tapeugöt droe teuh. Rayeuk bunga apui. Nyan bèk na lé ukeue, bah. Buka kembali kepada dasar lah. Yang bahwa umat Muhammad umat yang terbaik yang dipeulahé lé Allah untuk manusia. Ka. Teumasok lom nikmat nyang rayeuk nyang geujok lé Allah beureukat lahé Nabi geutanyoe Muhammad, Islam. Nyoe tanyoe geupeulahé lé Allah Taala lam agama Islam. Lahé bak mak rahim Islam, ayah Islam, nek Islam. Nyoe mak nikmat nyang luar biasa. Ceulaka bagi ureuëng-ureuëng nyang geupeulahé daripada rahim-rahim ureuëng kafé sampai uroe nyoe awaknyan mantong lam kafé mak. Tanyoe bersyukur kepada Allah, lahé lam rahim-rahim mak ureuëng Islam sampai uroe nyoe dan tameulakée beusampai maté tanyoe lam Islam. Amin. Cuman tanyoe uroe nyoe Islam, Islam, tapi hana lé tameuagama ngon agama Islam. Pakon lôn tuan peugah meunan? Islam, Islam, hana lé tameuagama agama Islam, karena geukheun agama meusapat peuet peukara. Islam, iman, tauhid, mu'arifah, meusapat peuet nyan geukheun agama. Saboh ka kureueng agama han sah, pat geuneuk keubah dalam nuraka. Islam, iman, tauhid, ma'rifah. Islam amal zahir, seumayang, puasa, zakeuet, haji, itulah Islam. Yang kedua iman, keyakinan lam dada geutanyoe tentang zat Allah, sifat Allah, syurga neraka, azab kubur, nikmat kubur, dan hal-hal gaib yang lain. I'tikadan, i'tikad. Kemudian yang keulhèe, tauhid, mengesakan Allah sekira-kira tiada sekutu pada diesakan. Bèk sampai tapeutasybih Allah ngon makhluk. Keupeuet, makrifat. Keupeuet, makrifah. Allah zat yang bersifat kamalat sempurna, yang wujud tidak didahului oleh tiada dan kapan pun tidak pernah datang tiada. Kiban cit nyang na Allah sabe-sabe na, uroe jéh na, uroe nyoe na, singoh na, tapreh saboh watèe ubèk na, hana. Hana, hana itu sifeuet hana bak Allah. Nyoe beuteuntang biet-biet. Penting ilmu agama. Mi, acing keunoe mi ateueh lôn. Nyoe peue boh mi, ya? Tarék nyoe boh u. Ha, nyoe lôn peuleumah lom. Ha. Nyoe peue boh? Nyoe hana peue boh, ka boh u, boh u umpang. Boh jeruk, boh jeruk, boh limau, boh limau, boh jeruk. Ha, lôn cok lom, lôn cok lom, lôn cok lom, contoh. Peue boh? Nyoe boh rambot, boh rambot, boh rambot. Ha, boh rambot, baju boh rambot, ka aneuk-aneuk. Ka, lhèe boh, boh kayèe. Lôn tanyong bak droeneuh ni. Boh kayèe nyoe na bak? Neupatéh lôn peugah lé lôn, Umi, boh u nyoe hana bak, na keudroe. Neupatéh. Boh jeruk nyoe na keudroe, sit boh nyoe bak hana. Duduek ju boh keudroe. Patéh. Boh rambot nyoe na keudroe, sit boh hana bak. Patéh. Sebagaimana hai patéh lé akai droeneuh, hana mungken na boh kayèe hana bak. Begitu juga antara ilmu dan amal. Ilmu ibarat bak kayèe, sedangkan amal ibarat boh kayèe. Ilmu teuntang seumayang, nyan bak kayèe. Seumbahyang, boh. Meunyoe meunan, sebagaimana han mungken na boh kayèe hana bak, begitu juga han mungken meurumpok fadailul a'mal, pahala demi pahala yang Allah beri keu geutanyoe. Meunyoe amalan tapeubuet hana ilmu teuntang amal. Nyoe ingat mak dua. Nyang bilok lam ulèe nyoe. Han mungken na boh u nyoe hana bak. Han mungken na boh jeruk nyoe hana bak. Han mungken na boh rambot nyoe hana bak. Musti bak, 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 boh. Meunyoe meunan, ilmé, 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 seumayang, puasa, haji. Meuhat, haji, puasa, seumayang. Hana geubri imbalan lé Allah. Bahkan tanyoe maksiat dikira buet tapeubuet karena hana ilmé agama. Nyoe mak nyang paleng penting. Takkan terhenti sah ibadah di atas ilmu. Karena ilmu mak sangat menentukan sah tidaknya ibadah geutanyoe mak. Meunyoe meunan, ilmu di atas segala-galanya. Nyang keujeuet mak beudua, kamoe ayah uroe nyoe mak kok sakét deungon até maté kamoe mi. Dosa nyang paleng rayeuk kamoe lakoe singoh di hadapan Allah. Dosa nyang paleng rayeuk kamoe ayah singoh di hadapan Allah. Kon gara-gara kamoe hana seumayang, kon gara-gara kamoe hana puasa, kon gara-gara kamoe hana bôh jakeuet, tapi gara-gara kamoe biarkan aneuk peurumoh kamoe bodoh deungon ilmu agama. Karena bangai ilmu agama mak sifeuet nyang paleng keuji mak beudua. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana seumayang. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana beujeukeut. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam tarkut ta'allum, meninggalkan menuntut ilmu. Lôn tanyong sikrek teuk nyoe. Nyoe neujaweueb jujur. Nyoe beu ilok lakée. Item cinta sidroe-droe ureuëng keu sidroe-droe ureuëng meunyoe hana taturi lom. Sidroe ureuëng inong item cinta keu sidroe ureuëng agam meunyoe hana geuturi lom ureuëng agam nyan. Sidroe ureuëng agam item cinta keu sidroe ureuëng inong gohlom turi ureuëng inong nyan. Han ma. Teutatanyong bak aneuk neuh, soe aneuk nyang aneuk cinta lé wét nyoe? Ilôn ayah cinta lôn keu ureuëng hana lôn turi, ayah. Nyan meunyoe jaweueb lé aneuk cinta keu ureuëng hana turi, nyan mi bék neupeupreh lé. Neusewa moto jeuet meunyoe hana moto, neuba jeuet rumoh sakét jiwa Banda Aceh. Hana paih lé, cinta ureuëng hana taturi dulu. Iji pepatah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Turi lé, baru timoh sayang, baru timoh cinta. Sebagaimana sabe-sabe droe teuh han timoh sayang dan cinta meunyoe hana taturi, begitu juga hamba dengan Allah. Lam até nyoe hai tem cinta keu Allah, lam até nyoe hai tem sayang keu Allah, lam até nyoe hai tem yo keu Allah. Meunyoe Allah hana taturi, pakon ureuëng hana seumayang, hana yo keu Allah. Pakon ureuëng item zina, hana yo keu Allah. Pakon ureuëng item judi, hana yo keu Allah. Pakon hana yo, hana turi Allah. Mengenal Allah lewat mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Cuma neupeuwajéb bak tanyoe 20 boh nyang wajéb bak Allah, 20 mustahil, saboh harus nyang na dalil dalam Al-Quran dan juga hadis serta ijma para ulama. Nyoe mam dua. Jadi nyoe beujeuet teuh beuna ileumé ma. Bék neupike lé droeneuh mak meutuwah droeneuh hana ileumé, ureuëng nyang hana neukheun keu gob ka beureh, hana mi. Lam saboh hadis nyang geuriwayat lé Hakim, kiban neupeugah lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Donya carông that jih mak. Ayah kaya, kaya ayah, le péng, jak jok aneuk mak meutuwah, SD, SMP, SMA, kuliah S1, S2, S3, profesor, doktor. Dia kuasai ilmu pertanian, dia kuasai ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu ekonomi, ilmu politik, ilmu teknologi, bahkan ilmu kedokteran. Ubena ilmu dikuasai mak carông ulée, kaya ayah le péng di sikula. Tapi bodoh dengan ilmu agama, Allah hana ituri, ibadah hana itu'oh, akhlak hana gét mak meutuwah. Nyan walaupun keudeh meuribée-ribée ureuëng kagum karena ilmu dunianya, bodoh dengan ilmu akhirat, sampai mati mak meutuwah geubenci lé Allah. Apabila sampai mati geubenci lé Allah, yakinlah mati lam su'ul khatimah. Su'ul khatimah na dua. Yang pertama su'ul khatimah, mati lam até kafé. Yang kedua su'ul khatimah, mati lam até maksiat. Pakon? Bodoh dengan ilmu agama. Maka jimak, jinoe beuna dua-dua tanyoe. Lôn na lôn kheun saboh syair. Ha, cit deungon syair lôn nyang lôn ulang bak ureuëng inong tu. Bu beuleuleue eungkot beucucut, donya beuna akhirat teutuntut. Donya beuna akhirat teutuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuk carông neujok sikula manyang, profesor, doktor, jih carông han jipeungeut lé gob. Ileumé agama hana, keu Allah hana yo jih, sabe-sabe jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubeut neujak jok bak beuet, malem han jipeungeut gob. Ileumé sikula hana meubacut pih, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Macam apa? Ta, dua, lhée, apa, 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 apa? Ada apa ni? Tak jok sikula, bék ipeungeut lé. Tak jok bak beuet, bék ipeungeut. Nyan bicara mandua nyoe. Ipeungeut gob, han ipeungeut kana yo keu Allah. Iji pih hai ipeungeut lé gob ka carông. Nyan deungoe. Meunyoe neujak jok tok sikula, carông hai ipeungeut lé gob, keu Allah hana yo lé. Sabe jeuet keu ureuëng peungeut gob. Hana peuti. Contoh lôn peugah. Na aneuk droen sidroe kok carông jak sikula. Profesor doktor, S3 sudah dia sandang. Jeuet keu kepala, apakah kepala penjara, kepala polisi, kepala sikula, ataupun kepala rumah sakit. Nyan watée jeuet keu kepala aneuk droen karena hana yo keu Allah, lhée boh S praktek. S1 S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoh. Sawit, seukut, sampoh. Habéh ata gob nyoe. Aci peugah kon dah. Ilôn Teungku meutuah lôn bersumpah lôn tem di hadapan Allah. Meunyoe hana yo keu Allah, bék la'an pangkat tinggi that. Ét keuchik lam gampông, habéh péng gampông meunyoe hana yo keu Allah. Habéh péng gampông meunyoe hana yo keu Allah, Teungku. Tapi meunyoe keuchik yo keu Allah, 1000 rupiah geunak cok péng gampông, ikeue lé nafsu, pak keuchik, neupajoh ju lom, pajan neucok lom péng gampông. Ukeue kadang-kadang kon droeneuh mat lé keuchik, neupajoh ju jinoe. Ikeue lé nafsu, tapi ikeue lé ileumé, kana yo keu Allah. Ya Allah, ka jeuet lôn peugét dokumen-dokumen palsu. Lôn peungeut rakyat lôn, lôn peugah manoe keunoe habéh péng, keunoe habéh péng, ipatéh lé rakyat lôn, ya Allah. Tapi droeneuh hanjeuet lôn peungeut, ya Allah. 1000 rupiah lôn peungeut droeneuh teupeu, ya Allah. Malaikat droeneuh geucatat, ya Allah. Nyan peureulée ileumé, Teungku. Peureulée minyak yo keu Allah. Nyoe, Teungku. Idong neukon ureueng nyoe bangga ngon aneuk tukang pajoh hareuem. Alah hai, ayah budok. Bék, Teungku, nampak duek-duek ka peugah berhasil. Ilôn Teungku kon beungéh ureueng jak sikula hana. Beujak sikula saneuk ureueng Aceh beucarông-carông. Tapi, mak meutuah, meunyoe ileumé agama hana, keu Allah hana yo, ancô, Teungku, akhlak hana, moral hana. Hai tukang pajoh hareuem padum moral. Bak duek-duek peugah-peugah, "Teungku, lôn na aneuk lhée, Teungku. Peuet aneuk lôn, Teungku. Mampeuet ka berhasil. Saboh ka jeuet kepala penjara, saboh ka jeuet kepala SMA, saboh ka jeuet kepala rumah sakit, nyang keupeuet deungon Iqroah bak rumah sakit Zainal Abidin." Lhée putra Iqroah hana kuteupeu cit peugah. Iqroah, Teungku, lhée putra Iqroah hana kuteupeu cit. Katanyong bak ayah-ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala penjara mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala polisi mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala rumah sakit mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala sikula mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, meunyoe aneuk ayah mantong pajoh hareuem, ayah, gagal, gagal, gagal didik aneuk. Habéh péng beureutoh juta aneuk jeuet keu musoh-musoh Allah. Habéh péng beureutoh juta aneuk jeuet keu musoh-musoh Rasulullah. Ureueng pajoh hareuem musoh Allah. Ureueng pajoh hareuem musoh Rasulullah. Rugoe that habéh péng, ayah. Habéh péng aneuk jeuet keu pancuri, ayah. Berhasil nyan, ayah. Boh ka, mak lôn tanyong bak droeneuh. Lôn na aneuk saboh nyoe. Ka tamat SMA aneuk lôn. Ilewat gampông ujong tanoh nyoe. Iba moto saboh, moto Innova, ka ipinah bangku likot. Ieu lewat kaméng, ieu hana ureueng, icok kaméng ipasoe lam moto. Icu kaméng saboh. Ka, na ureueng eu, jiôh eu, geudrop aneuk lôn. Geudrop geupoh meukah muka-muka aneuk lôn. Pak gampông, ibireuen di Jomblang. Soe aneuk? Aneuk Teungku Faisal Hadi. Dan ipeugah, contoh. Sidroe kukon hana pancuri aneuk. Contoh, contoh. Telepon teuk lôn keudeh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bi, nyoe aneuk droeneuh nampak di ujong tanoh, ka iteumé lé ureueng nyoe tanyoe, icu kaméng ipoh phak. Beukah muka. Boh ka umi, até trok beurita aneuk lôn icu kaméng. Kiban beurita nyan teuh bak lôn. Malée lôn peugah seunang ni. Malée lôn, Teungku. Aneuk sép lôn bi makanan tapi tem ceumeucu, Teungku. Saboh kaméng icu, Teungku, trok beurita bak lôn, Teungku, malée lôn, Teungku. Boh ka, roh aneuk droeneuh nyang keureuja bak peumeurintah, icu péng beureutoh juta, na malée? Na malée? Nyoe na malée peugah tanyoe nama? Pane péng ka bang, teutat peugah tanyoe. Nyan nak bangga-banggakan aneuk. Ureueng pajoh péng hareuem hana akhlak, Teungku. Ureueng pajoh péng rakyat hana akhlak, hana moral. Gak moral ureueng gampông, Teungku. Geujak u laôt, Teungku, dua keudroe meurumpok rezeki, 50 ribée kadang-kadang, 100 ribée. Hana geucu atra gob, Teungku. Geucok péng 20 ribée, geubloe eungkôt laén kadang-kadang. Ada nyang geubloe rukok meusiteungoh bungkôh, geuteumé celeng kadang-kadang meu-5 ribée, Teungku. Nyan ureueng nyang jroh, Teungku. Nyoe lheueh jeuet keu peujabat, ubena that jai péng gaji, ka tem cok péng gob lom. Meunyoe ureueng gasien ceumeucu, meunyoe bak lôn wajar, Teungku. Pakon ka ceumeucu, hana breueh Teungku i rumoh. Pakon ka ceumeucu, hana eungkôt Teungku i rumoh. Teuma meunyoe keupala-keupala dinas hana péng, Teungku. Oi, keupala-keupala hana péng, Teungku. Teuma pakon nyang ata gob lom guna péng. Keu jeuet neujak jok sikula aneuk hana peue neujak jok meunyoe hana ileumé agama. Hancur, hancur, hancur sehancur-hancurnya. Jeuet keu musoh, musoh Allah. Aneuk nyang berhasil, Teungku, kon lagée nyan. Nyang yo keu Allah walaupun jih hana péng hana pangkat. Teungoh malam dikunci jeuem poh setengah put malam. Imeucu jeuem HP. Ibeudôh ijak uman mak ituri seumayang. Iseumayang tahajud mak. Ibaca Quran, meunyoe ayah ka meuninggai, init pahala keu ayah. Ikheun bak Allah dikrek, "Ya Rabbi, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék lôn lumpoe péng hareuem keu mak keu yah lôn ya Allah. Ya Allah, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék lôn lumpoe péng hareuem keu aneuk peurumoh lôn ya Allah. Han ék lôn tanggong jaweueb teungoh di hadapan Droen ya Allah. Han ék lôn teungoh peunuraka Droen ya Allah. Watée neutanyong teungoh han ék ya Allah. Teungoh lôn tôb babah ya Allah Taala, lôn teumulék peugah haba jaroe lôn ya Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Babah geukunci lé Allah. Ipeugah haba jaroe singoh, "Lôn na lôn cok 1000 ya Allah. Lôn na lôn cok 10.000 ya Allah." Lé nyan saksi gaki jih saksi, "Lôn na lôn kalon ya Allah, na lôn jak ya Allah." Lé nyan dua droe malaikat, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Nyan malaikat dua droe geucatat, peue mantong nyang kamoe peubuet ya Allah. Lé nyan ya Allah, Droeneuh sendiri jeuet keu saksi, "Inna kunna alaikum syuhuda." Ho kamoe jak deungon ya Allah, meunyoe lagée nyan saksi di hadapan Droe. Nyoe aneuk yang kita butuhkan, anak-anak yang takut kepada Allah. Ini orang-orang tua yang berhasil. Nyoe ureueng chik nyang berhasil teungku, nyang ék geudidik aneuk 1000 rupiah han pajoh hareuem, ya keu Allah. Ini orang-orang tua yang berhasil. Han berhasil nyoe keu lagée nyan man. Pat teuma, jak jok aneuk neujak yue keu Allah bak dayah, bak pesantren-pesantren, karena inan teumpat geupeurunoe. Turi Allah meunyo aneuk yue keu Allah. Lôn mak bak siuroe, kamoe di Blang Bladeh ni. Bak watée Abu Tu Allahyarham ka sakét mak, ka teuéh mak Abu, han ék beudôh lé. Geuhôi kamoe u rumoh mandum dewan-dewan guru. Trok kamoe u rumoh mak peue geukheun. Geukheun bak kamoe, gata-gata nyang ka jeuet seumeubeuet, woe u rumoh eunteuk peuduek mak, peuduek ayah. Ayah geupeuduek, mak geupeuduek. Kamoe pike keupeue geupeuduek ayah, geupeuduek mak. Geukheun lé Tu, lakée teurimong geunaséh bak mak gata, bak ayah gata. Alhamdulillah ayah, mak, teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka na intat lôn mak bak teumpat turi Allah, hingga lôn ka lôn turi Allah, ka yue keu Allah, lôn ka sah ibadah mak, ayah. Teurimong geunaséh mak. Nyan ban yue lakée teurimong geunaséh bak kamoe lé Abu Tu, bak mak ngon ayah nyang ka geubuka pintoe até. Mak ayah nyang ka geubuka pintoe até, geuteupeue aneuk nyan amanah titipan Allah, han geubiarkan aneuk nyan, han geujok harta keu aneuk nyan, han geupeuleumah harta bak aneuk nyan, geupeuturi Allah, meunyo yue keu Allah. Apabila ka yue keu Allah aneuk nyan, insya Allah harta trok keudroe mak buah. Ni lôn tanyong bak droeneuh, keupeue aneuk tajok sikula, mak? Ujong tapeukuliah keupeue, mi? Keupeue? Meunyo na buet, meunyo jeuet keu peugawée, meunyo na péng ka ujong. Kon nyan ujong. Nyoe péng bukon? Neupike droe tanyoe jak beuet hana péng. Neu-eu udeb kiban teungku-teungku di ulama-ulama. Lagée Abu Pia Pasi geuék moto nan tudong yum mi. 3 miliar 115 juta yum moto nunggu Land Cruiser. Lexus. 20 boh moto tanyoe hana mupat lah. Nyang mitoe keudroe péng hana peue hireuen teuh, masa boh nyang geurancak raseuki lé Allah Taala. Droeneuh teungoh hana yakin keu Allah. Bèk neupike droe jak jeuet beuet bak aneuk bak beuet pendidikan agama nyang hana péng masa depan. Masa depan bukan pangkat. Masa depan bukan jabatan. Masa depan bukan uang. Pangkat, jabatan, uang mandum tinggai. Akhirat. Nyan masa depan. Amal salih. Nyan masa depan. Ira ka Uroe nyoe lumboi sa ka neupeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka neupeuduek bak lumboi sa. Nomor satu sudah dinomorduakan, nomor dua sudah dinomorsatukan. Padahal ka meunan, lumboi sa peuduek bak lumboi sa, lumboi dua bak lumboi dua, lagèe nyan. Geutanyoe ka, lumboi sa ka neupeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka neupeuduek bak lumboi sa. Dah. Beuet ngon sikula. Ilôn ureueng jih mak geukheun lé ayah geudot, ayah lôn ureueng jih lôn. Ayah lôn kon ureueng jak beuet, ureueng keureuja keutoe camat. Bak watèe siuroe mak bak masa boh masa, lôn beu jak beuet mak, ka lôn pre-pre beuet. Geuhôi lé ayah, "Faisal, gata aneuk lôn, meunyoe gata beu jak beuet, sikula bèk jak." Meunan rupa jih teungku, geuutamakan beuet ngon sikula jameun. Peujeuet keu meuakhlak ureueng nyoe. Geutanyoe kon roh nyoe sikula tautamakan, kon hanjeuet jak sikula mi, nyoe bèk salah. Enteuk bèk na peugah keu Faisal hanjeuet jak sikula, ka salah lôn hana. Beu jak sikula, tapi sikula lumboi dua. Lumboi sa beuet. Kan ngon Allah peureulèe that. Udép 60 70 thôn awai, maté. Yeh peureulèe, nyang masa trép jih, nyan tapeureulèe. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya teumpat mita, bercocok tanam, meunyo mangat taudép idéh. Inoe sementara saja. Susah, nyang susah that. 60 70 thôn, kaya leubeh that. Habéh tapeuhabéh cit. Nyan duna ureueng kaya nyang le keubon sawét tu. Nyang le lampôh, nyang le ngon, nyang le péng pana. Innalillah, na geuba, hana cit. Adak meubeda ureueng kaya ngon ureueng gasien maté lôn teuka bah. Hai meunoe tu jih, até meuninggai ureueng gasien, di seumanoe peukafan seumayang tanom. Meuninggai ureueng kaya, di seumanoe peukafan hana tanom ilée. Jak cok péng 2 miliar pasoe lantong. Nyang ilôn kutem, jeuet ba dudoe. Nyang jeuet. Meusiribèe jeuet taboh dulu. Nyang keujeuet, nyan jaga beurot. Masa depan kon harta dulu, hana peue that lé. Masa depan bukan pangkat, bukan jabatan. Salah-salah pangkat jabatan nyang lhok tanyoe lam nuraka. Mudah-mudahan pangkat bloe, jok péng 100 nyoe. 2 miliar, jok péng 500 juta, bloe pangkat. Nyan si pangkat hareuem, ngon nyan lhok nuraka. Nyoe hati-hati mak. Bukan nyang baru han patéh peugah leubeh dua ka dapat dua sa. Mi, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, uroe jak sikula. Ujeuen beungoh. Meunyoe ijak bulut, taintat pakai mantel, pakai payong, peue han aneuk miet, ci bujaweueb beujujur. Na intat sikula peue han lam ujeuen nyan. Taintat, tapakai payong, tapakai mantel kan. Meunyoe na mesin moto, meunyoe jiôh taintat moto bèk bulut aneuk. Ka nyang meunan mi. Boh ka. Malam giliran jak beuet. Barô reudôk gohlom ujeuen, kiban kheun, cikheun. Bèk ka jak beuet nyak reudôk that ka nyoe. Pakon meukaphé ulèe nyoe. Bèk meukaphé ulèe nyoe. Jak sikula na intat lam ujeuen. Watèe jak beuet gohlom ujeuen reudôk, ka neupeugah neubi jak. Bèk meunan. Kiban cit? Reudôk mak, neuk jak jeuet beuet. Enteuk na payong gak tuléh ayah. Nyan ma. Nyan ayah. Nyan meunyoe sikula lam ujeuen na intat. Sakét ulèe ka sakét ulèe keudéh. Nyoe bak beuet reudôk bèk ka jak. Na geuh sagai-sagai lé ulèe. Nyang paih. Nyoe meunan mi, mi. Ileumèe donya gohlom maté hana manfaat lé mi. Ileumèe akhirat sampai maté, sampai singoh mak meutuah lam padang mahsyar, sampai lam uruek, sampai ék di titi siratal mustaqim, meurumpok ngon Allah pakèk deungoe. Nyoe bumbom, bèk talét ata siat, ata keubah, ata trép. Nyata donya nyan habéh tinggai mi pangkat jabatan, innalillah hana lé mak icok lé gob mandum. Amal salih nyang tameunoe ileumèe agama nyang tapeunoe keu aneuk, ituri Allah, ya keu Allah, itu ibadah, nyan nyang taba maté deungoe. Hana taba laén. Meumuphom, meumuphom udép siat, bèk tawék-wék nyoe, tawék-wék, tawék-wék maté keumah teungoh, payah klik teungoh idéh, lakèe teungoh lom. Hana arti mi. Maka jih mak meutuah berbahagia. Nyan jak jok aneuk bak didikan agama, mak meutuah berbahagia. Bèk tanyoe sampai tanomor duakan nomor satu. Tanomor satukan nomor satu, nomor dua tapeuduek nomor dua. Aneuk beuna jak beuet mak meutuah berbahagia. Karena pakon mi? Taakui ataupun han mak meutuah berbahagia. Itanyoe uroe nyoe, uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk bak tuboh manusia dosa. Dosa nyang paleng rayeuk. Karena dosa demi dosa yang kita lakukan menghitamkan hati tanyoe mak meutuah. Pudar iman Islam nyang na lam dada geutanyoe. Hingga até tanyoe maté gara-gara berbuat dosa. Nyoe mi meutuah berbahagia. Karena kiban geupeugah idéh, "Man taraka dzunuba raqqa qalbuh." Sibarangkasoe ikeubah akan perbuatan dosa, maka lembutlah hatinya. Nyoe mak meutuah, nyang peukreueh dan peumaté até tanyoe dosa. Nyoe mak nyang paleng bahaya. Pakon tanyoe hana galak kepada kebajikan, pakon hana galak ibadah, pakon hana galak nyoe, hana galak jih, nyang galak kepada maksiat. Salah satunya hati telah mati gara-gara dosa yang kita lakukan. Mandum bu, até maté nyan pat tatanda. Nyoe lôn peugah tanda até hana beutôi lé beu ulèe. Apabila nyang pertama dua boh lôn peugah. Nyang pertama, alla tajida minadz dzunubi mafdha'an. Hana merasa yö hati tanyoe ketika berbuat dosa. Ureueng hana seumayang hana yö keu Allah, ureueng hana puasa hana yö até keu Allah, ureueng ceumeucue hana yö até keu Allah, ureueng meuzina, ureueng meu'en judi, bak watèe tapeubuet maksiat hana rasa yö até keu Allah, nyan tanda até hana beutôi lé deungoe. Nyang keudua, wala tastahqiranna minadz dzunubi syai'a. Hana merasa malèe dan hina tanyoe di hadapan Allah ketika berbuat dosa. Bahkan tanyoe bangga dengan dosa. Mi, ureueng meuzina. Tayue jak ureueng inong sidroe tapeulhon, inong ikeu ureueng agam sidroe tapeulhon. Nyang kuat-kuat meuzina. Item meuzina ikeu ureueng inong, mi? Item meuzina ikeu ureueng? Neuseuôt hai, item meuzina ikeu ureueng. Pakon? Malèe ngieng lé ureueng, teuma buka. Meunyoe tameuzina lam kamba hana ngieng lé ureueng, Allah hana geungieng. Nyoe keuh peunteng ileumèe agama tu. Ho nyang tajak Allah geukalon. Ho nyang tajak Allah geuteupeue. Peue nyang tapeubuet Allah geuteupeue. Nyoe peureulèe, hana peureulèe keu peungawal, hana peureulèe peungawal. Allah menjadi peungawal. Nyoe peunteng ileumèe agama tu. Maka jih aneuk nyan jak jeuet keu nyak berhasil mi. Karena tanyoe uroe nyoe mak meutuah takui ataupun han, teungoh tapeugöt dua boh jalan. Peue teuma ubat kalau peugah bunoe? Ubat peunyakét até. Nabi neupeugah lam saboh hadis. Nyoe, malam nyoe mak ubat Nabi jok lôn jok. Abak tanyoe tajak bak dokto, tapeuriksa peunyakét lé. Peunyakét jantong, oh, kamoe kheun peunyakét jantong. Ibi ubat pantang, insya Allah puléh. Baingi, oh, kanker. Oh, baingi, leukemia. Oh, baingi, ginjal. Kamoe pu, ibi ubat pantang, insya Allah puléh. Nyang manusia peugah biasa puléh, leubeh-leubeh nyang geupeugah lé Nabi ubat. Peunyakét Nabi peugah dan ubat geupeugah keudroe Nabi. Peue ubat até maté. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Mak meutuah. Lazimkan atas kamu duduk di majelis para ulama. Pat mantong na walid, abu, abati seumeubeuet, ikot majelis taklim. Ureueng agam ikot beuet. Ulôn meutanyoe malam Jumat, kadang-kadang ureueng jak laôt preh hana jak Jumat. Malam Jumat peugah pengajian majelis taklim. Ikot tanyoe nyang hana ileumèe. Ureueng inong meunan cit na majelis taklim ikot. Aneuk muda meunan majelis taklim ikot. Meunyo carông tanyoe minta tutoe Allah, minta tutoe ibadah. Ka, wastima'i kalamil hukama, dan deungoe tutoe-tutoe para ulama mutakallimin, ulama tauhid nyang geuamalkan akal ilmu. Keupeue taikot majelis ilmu? Keupeue tadeungoe tutoe ulama? Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi mati dengan air hujan, begitulah Allah menghidupkan hati mati dengan ilmu yang bermanfaat. Tho ilmu nafi'i, lhèe boh ilmu fardhu ain, ilmu tauhid, meunyo taturi Allah, meunyo yo keu Allah, ilmu fikih, tata cara ibadah, ilmu tasawuf, meunyo gèt akhlakul karimah, bèk na peunyakét iri dengki, takjub, ria, takabur. Lhèe boh ilmu fardhu ain nyoe, ngon nyan kheueh akan lunak dan udép keumbali até geutanyoe. Allah Ta'ala mak, bak watèe ka khueng beukepanjangan, naleueng habéh maté duek, bak kayèe ka habéh maté, ie lam krueng hana lé, bak mon tinggai bak punggong teuh, ka susah tanyoe mi. Geupeuudép lom bumoe maté lé Allah, geupeutreun ie ujeuen. Begitu Allah geupeutreun ie ujeuen, hijau ranoe keumbali bumoe nyang tanyoe diami. Sebagaimana Allah neupeuudép bumoe maté ngon ie ujeuen, meunan kheueh neupeuudép até maté deungon ilmu. Meunyoe meunan, ingin han ingin mak, meunyoe droen ingin puléh peunyakét batén, musti jak mita ileumèe. Han puléh tajak bak dokto mak. Han puléh tajak bak ahli. Musti bak ahli droe, ahli rohani. Jak beuet bak abu, bak abi, bak abati. Insya Allah até akan suci keumbali. Nyoe mak tuan berbahagia. Alheuh nyan beutateupeue mak ayah. Udép tanyoe nyoe barangkasoe mak teungoh tapeugöt dua boh jalan mak. Hana leubeh jalan nyan ayah. Dua boh tok mak jalan. Saboh jalan menuju syurga, saboh jalan menuju neraka. Na jalan teungoh, bèk syurga, bèk neraka hana mak. Dua boh. Teuma kiban jalan nyan, an Ali karamallahu wajhah neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi." Di barangkasoe mak meutuah, ipeugabeh umu bak mita ileumèe. Droeneuh mi meutuah na beuet inoe di gampông Ujong Tanoh, peue keu di masjid, peue di balè beuet. Neucok kitab uroe beuet, ikheun lé ureueng, "Ho neuneuk jak umi, lôn nak ikot majlis taklim." Nyan kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Hakikat droe tanyoe beuet langkah bak mita ileumèe agama mak, nyan teungoh tabeuet langkah menuju ridha Allah dan syurganya Allah. Kok meutuah tuboh-tuboh, kok meutuah tuboh-tuboh, kok meutuah tuboh-tuboh nyang dikala tuha-tuha jinoe uroe nyoe mi. Han tabeuh watèe lé mak, beuh teuk watèe. Pat majlis taklim tak duek tadeungoe ileumèe, mak meutuah langkah nyang tabeuet bak tak mita ileumèe teungoh tatuntut ridha dan syurga Allah. Hana leubeh mulia bak nyan mak meutuah. Tetapi sebaliknya, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, maksiat, salah saboh ureueng biarkan droe dalam bangai, nyan maksiat mak nyang paleng rayeuk, bodoh dalam ilmu agama. Droeneuh mak neuduek i rumoh, neuseumayang na, tapi bak niet seumayang kasat, ta, ra, ta, ain hana meuri. Teuh rukun qalbi, teuh rukun qauli, teuh rukun fi'li, teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah, teuh makruh seumayang, teuh batal seumayang dan sebagainya. Hanjeuet mak meutuah. Dari uduk pun hana bereh. Maka mak meutuah neuseumayang, neuseumayang i rumoh. Pih ileumèe hana droeneuh. Nyan droeneuh duek i rumoh, keu gob hana neukheun, neuseumayang na, neuanggab droeneuh gèt mak meutuah. Bodoh droeneuh ileumèe agama. Nyan kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe, droe teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah mak meutuah berbahagia. Bèk neuanggab droeneuh carông mak. Meunurot agama, kalau kira carông baru carông. Meunurot agama hana carông, nyoe hana carông mak meutuah. Salah saboh ureueng nyang membiarkan diri bodoh dalam agama, nyoe sifeuet nyang paleng keji teungku meutuah. Keu jeuet mikot weueh teuh. Idon tuha watée na hana tem jak beuet. Lé neuseumbayang hana iéleumé mak meutuah. Han geutueng ibadah lé Allah Taala teupeu han tateupeue peue tapeubuet. Hana patéh mi hikmah hana geubuet mak. Hana meubuah hikmah keupada tanyoe. Neungieng ureuëng seumbayang hana iéleumé mi. Seumbayang-seumbayang mak. Ceumeucue lagée sa. Seumbayang-seumbayang, mupat lagée sa. Seumbayang-seumbayang, main judi lagée sa. Pakon peungaroh? Seumbayang na, tapi judi mantong. Seumbahyang hana iéleumé mak. Seumbahyang hana iéleumé, hana memberi bekas kepada pelakunya. Meunyoe meunan ayah, meunyoe ingin bahagia dunia ayah, jak mita iéleumé ayah. Juga bahagia akhirat, jak mita iéleumé ayah. Ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuk-aneuk ikot beuet, bandum jak beuet. Pakon? Bak mandum taturi Allah, bah mandum akhlak ya keu Allah. Nyoe mak meutuah. Mi ureuëng syik lôn tuan muliakan. Ujong ayah mandum maté ayah. Lôn maté mak, droeneuh maté bandum mak. Rasulullah ka neuwoe, Allah ka wafeuet. Mandum tawoe bak Allah. Udeb donya siat sagai mi. Ka jeuet meunyoe donya nyoe mak tateu'oh ureuëng seunang ureuëng susah, ureuëng na péng ureuëng hana péng. Teuma tanyoe lam kubu kiban mi. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal gharikil mughawis." Keuadaan manyét lam kubu hai mak hai, persis lagée ureuëng karam lam laôt mi. Ureuëng karam lam laôt mak tajok moto mewah hana peureulée. Ureuëng karam lam laôt mak tajok moto mewah hana peureulée, tajok rumoh mewah hana peureulée, bahkan meuh intan permata hana peureulée. Peue nyang geupeureulée mak lé ureuëng karam? Peulampong sikrek, kayée sikrek, teumpat geumumat bék lam-lam ie. Meunan umpama tanyoe lam kubu mak, peue teuma peulampong? Amal saleh mak. Seumbahyang nyang na iéleumé, puasa nyang na iéleumé, boh jakeuet nyang na iéleumé, haji nyang na iéleumé, jak umrah nyang na iéleumé. Sabab mak meutuah nyoe hana iéleumé weueh teuh. Ban-ban nyoe lôn woe jak umrah mak di buleuen lheueh haji baroesa mak. Jak keusekian kali ka, lôn kalon ureuëng-ureuëng inong kok weueh that teuh tawaf mi. Ôk u luwa teuh tawaf, ôk aurat teungku. Deuh aurat teungoh tatawaf han sah. Bah han sah tawaf, sa'i han geutueng. Bah han sah, han geutueng sa'i, tahallul hana geutueng. Woe keunoe u gampông, peue hareuem tanyoe, peue nyang tapeubuet hareuem teungku. Gara-gara hana iéleumé, Bu. Bék tanggap remeh mak. Kon jak u Arab nyan jak kaya ju kon. Meunan di seumayang. Kon ngon seumayang laju. That jai ureuëng seumayang teungku. Meuseujid that jai ureuëng jak seumayang. Watée kok jai, tapi buet paléh hana gadoh-gadoh. Pakon? Sembahyang tanpa ilmu tidak akan memberi bekas, padahai ayat dipeugah lé Allah, "Aqimis shalah," tegakkan salat, "inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Keubiet, keubiet sembahyang dicegah perbuatan keji dan mungkar. Pakon teuma sembahyang-sembahyang tapi brok-brok mantong? Sembahyang tanpa ilmu tidak akan memberi bekas. Nyoe nyang cukup tasayang, mak tuan berbahagia. Mi ayah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Sidroe ureuëng meuninggai mi, lheueh taseumanoe tapeugah pat taseumbayang taintat lam kubu mak. Bila zadin, hana amal saleh mak ayah. Faka'annama rakibal bahra bila safinah. Persis lagée ureuëng jimeurang laôt, hana pakai peurahô dan bot. Sidroe ureuëng mak tuah jak u Labuan Haji. Trok Labuan Haji, ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka ék moto, na nyang ék moto droe, na nyang hana ék moto, ék kapai menuju Sinabang. Keudeh Sinabang Simeulue, 8 jeuem perjalanan paleng kureueng. Na dua droe ureuëng hana geuék kapai. Geutreun laju bak ié, geulangue ju ngon jaroe. "Hana nak jak teungku?" "Lôn nak jak u Sinabang." Nyan trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teungeulam, maté teungoh laôt. Nyan ban seungsara mak ureuëng laôt, meunyoe geulangue laôt ngon hana kendaraan. Meunan kheueh lam kubu mak. Meunyoe hana taba bakal mak amal saleh, kôb seungsara mak lam kubu. Azab kubu luar biasa mak. Nabi neupeugah, "Al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan, au hufratun min hufarin niran." Kubur bisa berubah menjadi kebun syurga, juga bisa berubah menjadi lubang neraka. Tergantung kiban amalan tanyoe mi. Cukup weueh mak, cukup sedih lam kubu mak. Hana ngon teuh mi. Hana ngon teuh mak. Kôb seungsara mak. Oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, lôn mohon 10 jaroe teuh ulée. Meunyoe sikira jih mak teuma geupeuleumah lé Allah Taala kiban keuadaan lam kubu mi, meulaôt hana tem jak mak. Meusaho hana tem jak, bah hana bak musala maté lôn. Nyan ban mak, ngeuri mak lam kubu mak. Oleh karena demikian, lôn mohon kepada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, ayah. Ureuëng nyang gét ayah, ureuëng nyang gét hai mak lôn, kon nyang hana dosa mak, kon nyang hana salah. Tapi ureuëng nyang gét adalah ureuëng-ureuëng nyang tobat daripada salah dan dosa. Tameulakée doa bak Allah, tanyoe mandum malam nyoe beureuh ureuëng nyang gét, nyang tobat daripada salah dan dosa, meunyak teuseunyum keumbali keupada Allah. Nyoe mak meutuah berbahagia. Jadi ka keuh mak lam kubu, peureulée amal saleh mi. Alèh nyan peureulèe lom mak bacut teuk lom, nyang bantu geutanyoe adalah aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh lam agama mi. Tiep-tiep lheueh seumayang mak meutuwah limong boh watèe, mak ngon ayah ka meuninggai, ikheun 10 goe. Bagi mereka-mereka yang mana hawa nafsunya yang jadi pemimpin tubuhnya, sedangkan hawa nafsu tertawan, maknanya buet nyang jipeubuet keinginan nafsu syahwatnya, keinginan kepada kejahatan, dan dia kalah akalnya, ban ka talu akai han meuikot akai. Apabila akai ka talu, nafsu nyang pimpin tuboh, maka keujadian deuh ngon mata ulèe dan ngon mata até, nyang beunar itu salah dan nyang salah itu beunar. Nyang beunar dia tinggalkan, nyang salah dia kerjakan. Meunyoe ka trok tingkat nyan nafsu nyang pimpin tuboh, Allah neupeugah kiban nafsu dalam Al-Qur'an, "Innan nafsa la'ammaratum bissu." Sesungguhnya hawa nafsu mengajak manusia kepada kejahatan. Muka lagèe nyan buet, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Nyan haleue hareuem hana meurilée. Haleue jeuet keu hareuem, hareuem jeuet keu haleue. Karena nafsu yang berbicara. Nyan wak watèe nyan, buet geutanyoe i lapangan ngon PKI hana leubeh, santeut ngon buet PKI. PKI komunis, musuh agama, buet tanyoe, walau dia Islam, walau dia beriman, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, nyan buet santeut ngon buet PKI. Walau na seumayang keudeh, walau na puasa keudeh, buet i lapangan santeut ngon buet PKI. Meunyoe meunan berlindung kita kepada Allah daripada tuboh-tuboh tanyoe nyoe. Leubeh-leubeh umu-umu ka 50 watèe keuneuk woe bak Allah. Hana treb lé tanyoe akan tapeuhadap-hadap Allah, takeubah donya nyoe, tameulakèe doa bak Allah. Udeb bak akhé keuneuk woe bak Allah beulam ridha dan kasih sayang Allah. Han kasih sayang Allah meunyoe nafsu nyang pimpin tuboh geutanyoe. Oleh karena demikian, tameulakèe bak Allah, beujeuet keuh akai nyang pimpin tuboh geutanyoe meunyak mulia tanyoe dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga Allah nyang ka neubri sehat, yang mana kesehatannya juga merupakan nikmat yang cukup meuhai harganya. Pajan barô jithèe lé tuboh manusia nyang bahwa sehat nyoe beutôi-beutôi meuhai bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah. Le tanyoe mantong muda, teungoh mangat-mangat khém peugah haba ngon rekan-rekan maya nyang jiék darah 230, stroke. Gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, irot babah han jeuet peugah haba lé. Bak watèe nyan taneuk jak u masjid han ék lé, taneuk jak u meunasah taikot majelis taklim han ék lé, taneuk keureuja han ék lé, bahkan tatoh ék, tatoh ék payah jiba teulé gob. Bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, syukuri juga nikmat sehat nyang geujok lé Allah. Bèk singoh payah taklik taruh ie mata darah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban tasyukuri nikmat sehat, tapeuleueh ibadah kepada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Teuma tanyoe uroe nyoe teuta-eu lam udeb siuroe-uroe. Lagèe-lagèe sang-sang watèe geujok sehat lé Allah, kon atra Allah bri sehat nyan. Lagèe-lagèe sang-sang atra droe teuh. Taba ho nyang galak teusehat nyan. Kemudian, bumoe nyang geutanyoe gidong, teumpat geutanyoe udeb uroe nyoe, dang-dang tawoe bak Allah. Teumpat tanyoe mita raseuki, lagèe-lagèe sang-sang kon atra Allah bumoe nyoe, lagèe-lagèe atra ma ngon yah teupeugöt sang-sang. Pakon lôn tuan peugah meunan? Óh watèe ta-eu keuseuhatan tuboh, badan meungkong batèe badan. Sapai meubani kayèe. Meunyoe tacok céng tatimang teunaga, 3 ton ibeudôh keukuatan teunaga. Tapi lhèe neuk aneuk rinyueng masjid uroe Jumat han ék jilangkah, nyan ban kufur nikmat Allah. Syedara lôn nyang lôn tuan muliakan, akbarul kabair, seurayeuk-rayeuk dosa rayeuk keubah seumbahyang, leubeh-leubeh seumbahyang Jumat. Lhèe goe Jumat hana tajak, hana keuudhoran, Nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin, geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak buku stambuk munafikin. Munafék geucab lé Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena demikian, syukuri nikmat Allah, nikmat sehat, pergunakan watée, bék lé tinggai ibadah, leubeh-leubeh sembahyang Jumat. Man umi nyang ka hadir, lôn tanyong sikrek bak umi lôn bandum. Nyoe sigohlom lôn tuan peugah haba panjang lebar, nyang ka hadir bak teumpat meunasah barô nyoe, peu kheueh masyarakat biasa, pejabat, aparat, orang berpangkat, teungku dan kon teungku, nyang ba-ba HP Android, tulông keubah siat. Nyang na-na ba HP tulông keubah siat, beumeuakhlak tanyoe malam nyoe. Lôn jamé malam nyoe, droen tuan rumah, hak that tapeumulia jamé. Teungoh dakwah, bék tameu'en HP. Teungku saban cit. Maken teungku beugét jaga lom, beugét meuakhlak, sabab teungku na sie hana meuakhlak lé uroe nyoe. Ka, nyan nyang na ba HP Android tulông keubah siat, enteuk habéh dakwah, geumeu'en lom sampoe beungoh, geuqadha tahan janji meu'en saat nyoe. Ha, bék teubôh umu teuh teungku. Meunyoe hana tateumé beuet Quran hana peue-peue, meunyoe hana teumé HP, teubôh that-that watée nyan. Rugoe that-that meunyoe hana tateumé mat HP. Jadi sayang teuh bék hék ipeugét lé gob, tabôh watée beuet tanyoe. Bék treb-treb tameu'en. Ka takeubah siat teungoh dakwah, lheueh dakwah enteuk rak-rak suboh tapiôh. Kopah-kopah. Nyan hana keucuali barangkasoe keubah HP that, bah. Ha, bék lagée-lagée Tuhan teusangka HP nyan, hanjeuet tinggai meusiat. Keubah siat, enteuk tameu'en lom. Ha, meunyoe ureuëng-ureuëng geujak bak dakwah, gadôh geumeu'en HP, nyan tuboh sagai bak dakwah. Tapi gobnyan hana ikhlas jak bak dakwah. Meunyoe ikhlas, han geumeu'en HP. Jadi jak dakwah, keu lheueh mantong jak. Nyoe bék meunan malam nyoe. Tulông keubah HP siat. Adak panitia-panitia dakwah, tulông keubah HP siat. Han gét, hana akhlak tanyoe. Masa acara dakwah tanyoe gadôh tameu'en HP. Kemudian, nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak ayah lôn, bak umi-umi lôn tanyong. Jaweueb jujur umi. Nah, bék sulet-sulet. Karena babah tanyoe meunyoe tameututoe-tutoe sulet ngon bée bangke, kheb bée babah ureuëng seumulet. Malaikat rahmat geugeusé, kheb that bée babah ureuëng seumulet. Hana gét sagai-sagai babah ureuëng seumulet. Lôn tanyong sikrek umi neuseuôt beujujur. Di gampông barô nyoe, aneuëk-aneuëk muda nyang ka balek, dan ureuëng-ureuëng tuha nyang ka balek. Na ureuëng tuha nyang gohlom balek gampông nyoe? Idéh bak lôn tuan na umi. Ka tuha umu 50 leubeh. Watée ta-eu mak meutuwah brok teuôt ka lagée tutôb jerigen brok ka peuet sagoe teuôt. Nyan asoe beutéh ka meuyoh-yoh, meunyoe ingieng lé asée ka hawa. Mantong keunong lu puntông. Nyan keuh nyan tuha gohlom balek. Inoe meunasah barô na? Nah. Hana, inoe hana, alhamdulillah, alhamdulillah. Tameulakée doa bak Allah. Nah, beugeuthée droe keu tuha karab maté geuh. Jadi lôn tanyong sikrek, ureuëng-ureuëng muda dan ureuëng tuha nyang agam-agam uroe Jumat nyang hana udhur, hana pungo, óh lheueh nyan hana sakét, na geujak bak Jumat mandum, peue ladôm jak ladôm hana, aci beujujur jaweueb. Ladôm jak ladôm hana, nyang hana jak nyan na rôh lakoe droeneuh, hana lakoe gob. Hana rôh meulintée droeneuh, hana meulintée gob. Hana rôh aneuëk droeneuh, hana cit aneuëk gob. Peugah siat bak ayah-ayah hai. Ayah-ayah nyang memang ka trok watée nyan, óh lheueh nyan sehat na hana neujak Jumat. Peugah bak ayah siat, óh watée geudeungoe suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok jaroe, yue geu lam punggong. Eu na iku peue hana. Meunyoe hana iku neupeugah hai yah, neu-eu meunyoe hana iku neujak meuseujid, bék neupeugét droe lagée bui. Meunan neukheun bak ayah hai, teungku han gasa, pane gasa. Gét bui ngon ureuëng hana seumayang. I bui uroe Jumat hana geupajoh Jumat, hana geumurka lé Allah hana jak Jumat. Itanyoe manusia, umat Muhammad ka balek meuakai wajéb jak Jumat. Hana tajak geulaknat geumurka lé Allah. Soe gét teuma nyang geulaknat dan geumurka lé Allah ngon nyang hana? Soe gét? Hana soe gét, soe gét? Hana jeuet seuôt rôh lakoe droeneuh. Enggak sagai-sagai nyan. Syukuri nikmat Allah. Bék lé keubah-keubah leubeh-leubeh sembahyang Seumbahyang Jumat. Jak bak Jumat. Bék peugét droe lagée binatang. Kemudian, solah dan salam tanyoe peutrok kepada baginda serta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidur Rasul tapeugét bak malam nyang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmu para ulama tanyoe uroe nyoe taturi Allah hingga timoh lam hati ye keu Allah. Alhamdulillah, dengan berkat ilmu para ulama uroe nyoe tanyoe tatu'oh ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, berkat ilmu para ulama uroe nyoe tanyoe berakhlakul karimah yang mulia, jiôh daripada penyakit iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Berkat ilmu para ulama. Makanya, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat mulianya ilmu yang ada pada mereka. Bék la'an tanyoe selaku hamba yang hina, Allah Sang Pencipta. Lheueh neuciptakan hamba neuh, neubuka pintoe hati hamba neuh, neuplé ilmu-ilmu agama lam dada hamba nyan hingga alim. Allah sendiri memuliakannya. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Lagi, para ulama merupakan al-ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah daripada para nabi. Watée takheun waréh na maurus, apa yang diwariskan para nabi kepada para ulama bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan, tetapi yang diwariskan oleh baginda Nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama, tanyoe taturi Allah dan tatu'oh hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Sigoe teuk lôn mohon, muliakan para ulama, hormati para ulama. Mulianya ulama kon gara-gara tapeumulia lé tanyoe masyarakat, kon gara-gara taagung-agungkan lé geutanyoe, tapujoe-pujoe lé tanyoe, kon. Adak ban saboh gampông han tatueng ulama, adak ban saboh nanggroe tacaci ulama, mereka tetap mulia. Karena yang memuliakan ulama bukan manusia, tapi Allah sendiri memuliakan ulama. Meunyoe meunan, bék lé geutanyoe hamba yang hina mencaci dan menghina orang-orang yang Allah muliakan. Tapi bak malam berbahagia nyoe nyang ka hadir keunoe dan pendengar yang budiman lewat itu, pura TV ataupun secara langsung media Dayah Ulée Titi yang sangat kita muliakan. Nyoe catat biu, baik nyang ka hadir maupun nyang nonton lewat HP. Putra nyang peureulée tacatat, nyoe bék catat bak HP ngku. Catat bak HP, hang HP gadôh. Nyoe catat bak keureutah, gadôh keureutah, gadôh cit. Pat teucatat, lam até, bah taba sampai mati. Putra nyang perlu tacatat, na dua boh keulompok nyang hana galak sagai-sagai keu iéleumé dan han tem peumulia po iéleumé. Maknanya, benci kepada ulama, benci kepada ilmu. Teuh keulompok nyan. Yang pertama, orang-orang kafir, laknatullah. Apakah mereka itu Yahudi, apakah mereka itu Nasrani, ataukah komunis ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah cinta dan sayang kepada para ulama, bahkan mereka benci mencaci para ulama. Yang kedua, iblis laknatullah. Setelah Allah jadikan Nabiullah Adam dalam syurga, perintah Allah kepada malaikat sujud kepada Adam. Malaikat hana bantah. Pakon? Karena malaikat geuteupeue le ileumé Nabiullah Adam ngon malaikat, malém Nabiullah Adam. Bukti, lheueh neupeurunoe lé Allah Nabiullah Adam berbagai macam nama yang punya nama. Jak tanyong bak malaikat, malaikat hana peujaweueb karena hana geubri ileumé lé Allah. Maka malaikat yakin dan geuteupeue droe bahwa leubeh ilmu Nabiullah Adam. Makanya malaikat hana bantah, sujud memuliakan Adam karena ilmunya lebih daripada malaikat geupeurunoe lé Allah. Ketika iblis laknatullah ka neuyue sujud kepada Adam, iblis han item. Ikheun lé iblis, "Ana khairum minhu." Lôn, ya Allah, leubeh gét daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Lôn neujadikan daripada apui, ya Allah, sedangkan Adam daripada tanoh. Apui leubeh mulia daripada tanoh. Han layak lôn sujud di hadapan Adam. Hana ngieng iblis kepada mulianya ilmu, ngieng kepada tuboh gasa. Tuboh gasa gét, tuboh gasa kaya, maka dia menganggap dirinya hebat dijadikan daripada yaitu api dan Adam daripada tanoh. Makanya iblis han item sujud ke Adam, sombong menganggap dirinya hebat. Nyan, cok kesimpulan. Nyoe beukesimpulan haba. Meunyoe meunan taakui ataupun han, nyang bahwa dua boh keulompok nyoe kheueh nyang hana galak sagai-sagai keu ileumé dan keu po ileumé. Man meunyoe na ureuëng gampông Meunasah Barô, ureuëng gampông Meunasah Barô keu ureuëng além hana galak, geubenci keu ureuëng além. Keu ureuëng seumeubeuet, keu ureuëng jak beuet keu ileumé hana cinta dan keu po ileumé. Nyan salah saboh. Nyang peurtama, boleh jadi ureuëng gampông barô nyang na lam até benci keu ulama, utak ka meukafé utak. Ka meu-Yahudi utak geuh, ka meu-PKI utak geuh, adakala ka meu-Nasrani apabila benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Ka saboh. Nyang keudua, adakala iblis laknatullah. Meunyoe na lam até teubenci kepada ureuëng além, nyan walaupun manusia, hakikatnya iblis, karena iblis yang tidak mau sujud kepada Adam. Nyan dua boh keulompok. Meunyoe kon roh geutanyoe meuutak, ka meuutak lagée utak kafé, tanyoe adalah bahagian daripada iblis laknatullah, benci kepada ilmu dan empunya ilmu. Nyang ka meuho, ka meusoe, ka meusoe. Ka meuri iblih, ka meuri kafé kan? Nah, meunyoe na ureuëng-ureuëng Meunasah Barô nyang meuutak, utak lagée nyan hana galak keu ulama, berarti ka meupeukafé utak. Meuri seungab sang na meudua droe lhée sang, eh? Bék tabenci keu ulama. Bék tacaci umi. Mulia that mak meutuwah. Pakon mak até lôn peugah lagée nyoe lôn meurasa seudeh. Lôn mak na dayah i ujong blang di Bireuen. Na murit cit mak meu-200 droe nyang meuneutap. Hai meunurot pangkai. Jadi, lôn mak pernah geucaci lôn lé wali murit mak. Peue geukheun keu lôn lé wali murit, Faisal Yahudi neukheun. Aneuëk limong lôn peubeuet bak lôn nyang ka jeuet keu teungku imum. Biôk salah meunurot gobnyan. Kareuna na sidroe aneuëk batat han ipatéh lôn peugah lôn peuteubiet beuet. Meudeh kon geutanyong bak lôn, "Pakon teungku peuteubiet aneuëk lôn?" Hana teungku geutanyong sapeue akibat, pakon peue peunyeubab. Langsong geuvonis geukheun keu lôn bak keudè kupi, bak ureuëng ramé. Peue nyan i Faisal, i Faisal Yahudi. Mana beungéh na teungku? Hana teungku. Teuma lôn seulaku manusia rasa weueh até. Han layak lôn nyang peubeuet aneuëk geuh, tapi geucaci lôn. Lôn meudoá bak Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, neubri hidayah dan taufik keu ureuëng caci lôn, ya Allah. Bék lé geucaci ureuëng laén, ya Allah. Kaseb geucaci lôn mantong, bék lé geucaci ureuëng laén." Kamoe hana beungéh mi, tapi rasa até nyoe weueh. Meunan sidroe inoe di gampông Meunasah Barô nyoe. Bék neucaci-caci gurée-gurée nyang peubeuet aneuëk mak. Mulia that ureuëng syiek lôn. Seubeuna jih geuyue peubeuet aneuëk bak droe teumak ngon ayah i rumoh. Geuyue peunoh Al-Qur'an keu aneuëk. Geuyue peunoh ayat seumayang keu aneuëk. Geupeunoh iktikeuet 50, meunyo ituri Allah, meunyo ituri Rasul, meunyo iyo keu Allah, meunyo cinta keu Allah dan cinta keu Rasul. Bak tanyoe mak dan ayah neuyue, kon bak teungku. Karena tanyoe mak ngon ayah hana mampu, tajoklah bak gurée, bak balée beuet dan bak dayah. Kadang-kadang ayah mampu, tapi gadôh tamita raseuki hana teumé peubeuet aneuëk, tajoklah bak ureuëng laén. Teungku nyang peubeuet aneuëk tanyoe gampông, makam geutanyoe ayah. Maknanya, keu geulantoe ayah geupeubeuet hana geuteumé, dueklah teungku peubeuet aneuëk. Gara-gara teungku ka geupeubeuet aneuëk geutanyoe ka itu'oh baca Quran, ka ituri Allah, ka itu'oh seumbahyang, ka ituri berbakti kepada ibu bapak. Singoh tanyoe ayah dan mak glah tanggong jaweueb di hadapan Allah. Han lé tamong nuraka, aneuëk ka carông agama, hana lé bangai. Teuma meunyoe dumnan jasa teungku lam gampông, nyang geupeuglah tanggong jaweueb ayah han lé tamong apui nuraka gara-gara teungku nyan. Ngon peue taneuk boh yum ayah? Ngon peue taneuk boh yum ureuëng syiek lôn? Teukeudi tanyoe ayah takeureuja siuroe 1 juta tamong péng. Tacok 100 ribée tiep-tiep malam taboh lam amplop. Takheun bak si abang, "Abang, tulông jok seudeukah keu gurée gata." Tiep-tiep malam tajok, tapeugah, "Abang, seubeuna jih ayah peubeuet gata, abang. Wajéb ateueh ayah peuturi gata agama dan peubeuet Quran dan sebagainya. Keutika na ayah sibok keureuja, ayah mita raseuki han seumpat ayah peurunoe gata. Teungku nyan bak makam ayah, geulantoe ayah. Meunyoe meunan, jok seudeukah ayah sak keu teungku 100 ribée. Tiep-tiep malam 100 tajok teungku. Sibuleuen 3 juta, mak." Demi Allah, lôn meusumpah di hadapan droeneuh mi. 3 juta péng nyang tajok lé tanyoe tiep-tiep malam 100 keu gurée aneuëk teuh. 10 ribée geuh mantong meuhai iéleumé nyang geupeurunoe lé gurée keu aneuëk. Walau gurée hana geulakée péng tingkat nyan, walau tanyoe hantom taboh seudeukah lagée nyan, tapi beuneuteupeu mak ayah, leubeh meuhai iéleumé keutimbang péng tanyoe tajok. Nyan meunyoe na tajok tiep-tiep malam teungku. Peulom nyang neujok péng sagai sibuleuen 20 ribée, sibuleuen 15 ribée nyan nilai. Maka jih mak ayah lôn mohon, sibrôk-brôk geutanyoe wali, bék neuteunak-teunak gurée murit mak. Bék neucaci-caci teungku-teungku lam gampông. Mulia that mak. Meunyoe han lagée nyan, mak peubeuet keudroe mak. Ayah peubeuet keudroe aneuëk i rumoh mak. Oleh karena demikian, lakée sigoe teuk bak mak dan ayah, bék neucaci-caci ulama. Bék neuteunak-teunak teungku. Peulom jinoe ka beurlaku huköm HAM. Hanjeuet tadhôt lé aneuëk miet teungku. Hanjeuet tapoh aneuëk miet lé tuntut. Nyan beuneuteupeu mak ayah lôn, huköm HAM huköm kafé. Huköm HAM huköm kafé. Peue HAM, HAM mai dong na. Aneuëk hanjeuet tadhôt lé. Aneuëk hanjeuet tadenda lé bak beuet meunyoe salah, meulanggar peuraturan, meulanggar ngon HAM. Ikée kukheun malam nyoe, bah ideungoe keu bak TV. Peue huköm HAM, HAM ma keuh. Aneuëk hanjeuet tadhôt lé meunyoe salah. Sigeue poh aneuëk miet, teuma bék poh brat, poh aja. Nyak sapeue hanjeuet tadhôt, hanjeuet lé sapeue hana. Nyoe hana jeuet sapeue neupeubeuet keudroe, nyak jeuet keu bui mandum. Na nyang lét-lét teungku inoe. Leumoh that lagoe sang. Na inoe meunasah barô nyang lét-lét teungku. Nyang poh-poh teungku hana cit. Meunurot lôn kalon le sang nyang lét teungku inoe. Sabab talét teungku kon tacok parang talét. Kon tacok neuh batée tarom teungku. Na geupeugah majeulis taklim i meunasah. Ka, ureuëng agam-agam nyang gohlom na muphom agama han geutem jak beuet. Mak-mak na geupeugah majeulis taklim, han geutem jak beuet. Lheueh nyan aneuëk-aneuëk gohlom muphom agama nyang jak sikula hana sie nyang ka teutab bak dayah, han item jak beuet, hana nak jok bak beuet. Nyan keuh nyan model lét teungku. Na le inoe meunasah barô, dum. Jak beuet ureuëng-ureuëng sot padum droe, dua droe hana jak, deuh laju hana. Ha, oleh karena demikian, lôn mohon bak ureuëng syiek lôn, bék tabenci-benci keu ulama, bék tanyoe caci-caci gurée-gurée aneuëk. Lôn na lôn kheun saboh syair mi, dari jameun keu jameun nyan ciri khas lôn tuan saboh syair nyan lôn kheun sabe. Kiban syair, Hayeue, hayeue, hayeue tan amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lôn boi sa hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang buka mata. Lôn boi sa hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang peubeuet aleh ba. Kok mulia mak. Gurée aneuëk gurée tanyoe mi, lôn mohon, lôn mohon, bék neucaci teungku mak. Bék neucaci gurée aneuëk. Lôn kalon di lapangan dua boh penyebab gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk. Nyang peurtama, gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk kareuna aneuëk hana patuh keupada gurée, membantah guru hingga weueh até gurée. Nyan salah saboh penyebab. Nyang keudua, aneuëk patuh hana batat aneuëk nyan, gurée hana toi bantah, tapi mak aneuëk ataupun yah aneuëk pernah geucaci gurée aneuëk. Gara-gara ayah dan mak na geucaci gurée aneuëk, aneuëk nyang patuh gadôh juga beureukat iéleumé bak aneuëk. Meunyoe meunan, jaga beugét. Aneuëk bék durhaka keu gurée, meunyak meurumpok beureukat iéleumé, mak dan ayah beusayang keu gurée, bék benci dan bék sakiti gurée. Insya Allah akan neubi keberkahan ilmu kepada aneuëk-aneuëk droeneuh singoh. Insya Allah, insya Allah. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama beserta keluarga, Abu di Ulée Titi, tanyoe meulakée doa sabe kepada Allah beliau, beu Allah beri sehat, beu ék neubimbing geutanyoe di sinoe mandum ayah-ayah, mak-mak nyang gohlom mengerti agama, aneuëk-aneuëk geutanyoe, mudah-mudahan lewat bimbingan ayah rohani geutanyoe bersama, Abu rohani, beujeuet keu aneuëk geutanyoe keu aneuëk pemegang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan juga ureuëng syik geutanyoe, pimpinan balai pengajian, juga majelis taklim nyang na di Gampông Meunasah Baru nyoe, walid, walidi, abati, abi, bandum-bandum gurée geutanyoe, juga tameulakée beuneubi sehat lé Allah, beu ék geubi ilmu-ilmu agama kepada geutanyoe babandum. Kemudian kepada Abu Imum Syik, Teungku Imum, Abu Imum Mukim, Teungku Geusyik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga gurée-gurée lôn tuan nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe, juga salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada ketua pemuda dan anggotanya yang telah ikut berpartisipasi hingga terlaksananya dakwah Maulidir Rasul bak malam yang sangat mulia raya nyoe. Salam juga cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang mantong istiqamah bak dayah yang sangat geutanyoe cintai, baik di Ulée Titi maupun bak dayah-dayah pat laén. Pakon tameudoa keu aneuëk tanyoe nyang jak beuet, walau nyang jak beuet nyan kon aneuëk kandong teuh, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe, kon aneuëk keumuen teuh, tapi doa tanyoe bersama selalu kepada aneuëk geutanyoe. Pakon tameudoa padahai nyan kon aneuëk tanyoe? Karena apabila Allah neubri beureukat iéleumé keu aneuëk nyoe singoh, malém aneuëk nyoe hidayah, woe u gampông, manfaat keu umat. Kadang-kadang na Abu Imum Syik ka neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe dayah bisa menggantikan Abu Imum Syik. Kadang-kadang pimpinan dayah na nyang ka woe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe pimpinan dayah dan balai pengajian serta majelis taklim. Karena aneuëk nyoe nyang bak dayah teukeudi beureukat iéleumé singoh manfaat keu umat, wajar that tameudoa sabe lé geutanyoe beuneubri istiqamah aneuëk nyoe, beujeuet keu ulama-ulama masa akan datang, meunyak na soe peubeuet aneuëk cucoe geutanyoe keu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Beu-o that bak kheun amin ureuëng nyoe lôn kalon dum. Bék beu-o-beu-o, doa ramé-ramé mustajabah. Walaupun na ipeugah lé Wahabi, hanjeuet meudoa ramé-ramé, hana geupeubuet lé Rasulullah, tincu jumoh-jumoh bak ipeugah. Ikei hék kupai hadih na hadih. Lam saboh hadih nyang geuriwayat lé Hakim, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." hana meuhimpon saboh keulompok manusia. Lagée bak malam nyoe, bak meunasah barô nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, lôn nyang meudoá, droen nyang kheun amin, illa ajabahumullah, melainkan doá nyan geutueng geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Doá ramé-ramé. Jadi, até tameudoá, amin neukheun. Hai, watée neukheun amin, na payah poding boh iték ijo limong boh. Meusiôh, meusaboh titék reuôh hana teubiet. Pakon tamong beu-o nyoe? Nyoe jinoe tameudoá sikrek. Nyoe kheun amin mandum. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah kamoe nyang teuduek-duek malam nyoe bak meunasah barô nyoe. Hana laén, kareuna lam até kamoe cinta keu Rasul Droen, ya Allah. Lagée malam nyoe kamoe teuduek berhadapan muka bertentangan dada, ya Allah, bersama gurée-gurée kamoe. Meunoe keuheundaknya neupeuduek kamoe lam syeuruga Droen, ya Allah, bersama Rasulullah. Ha, nyoe pakat tamong syeuruga, kok raya amin, seumayang nyang bée. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak malam nyoe dakwah dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tacok saboh judul dakwah, nikmat-nikmat yang agung, nikmat-nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita umat Muhammad yang tidak diberikan kepada umat-umat yang lain. Apa yang dikatakan nikmat? Nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat. Justru neujok lé Allah kepada hamba nyan semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Itulah nikmat. Secara garéh bayeuk nikmat nyoe dua. Yang pertama nikmat yang muttasil, yang na bak tuboh geutanyoe. Yang kedua nikmat yang munfasil, yang hana lengket bak tuboh geutanyoe. Teuh-teuh nikmat nyang na bak tuboh. Mata ho geuyue kalon lé Allah, babah peue geuyue peugah lé Allah, punyueng peue geuyue deungoe lé Allah, jaroe ho geuyue ba lé Allah, gaki ho geuyue ba lé Allah, nyawöng dan juga lé geutanyoe sehat akal ho geuyue ba nikmat nyan. Sabab geutanyoe beutasadari, taakui ataupun han, beuitamong lam jiwa geutanyoe beumeurasa bahwa geutanyoe sapeue hana teuh. Kon milék teuh, geupeupinjam lé Allah seumeuntara. Bék la'an pangkat, jabatan, keukuasaan, harta, aneuëk, droe teuh kon atra teuh. Lôn peugah jeuet malam nyoe. Nyoe ridak I Faisal, nyoe bajée I Faisal, nyoe I Faisal, ya I Faisal teuh. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Lôn milék Allah, lôn udeb siat ateueh bumoe Allah, lheueh nyan akan lôn woe lôn hadab Allah. Meunyoe meunan, tanyoe nyoe sapeue tahana. Kareuna sapeue kon atra teuh, atra Allah. Meunyoe meunan, bah ho geuyue ba lé Allah. Bék taba bak galak droe teuh. Mata taba bak galak droe teuh hanjeuet. Babah taba peue nyang galak tameututoe hanjeuet. Punyueng tadeungoe peue nyang galak teuh hanjeuet. Jaroe tamat peue nyang galak teuh hanjeuet. Gaki hôi taba ho nyang galak teuh. Pakon? Kon atra teuh. Milék Allah. Neupeupinjam lé Allah. Meunyoe meunan, bah bak geuyue ba lé Allah Subhanahu wa Taala. Ho geuyue peuduek, keunan peuduek. Syukuri nikmat. Kiban makna syukuri nikmat? Nikmat nyang geujok lé Allah, ho geuyue ba keunan taba, itu syukuri nikmat. Kemudian yang kedua, nikmat yang munfasil, yang hana bak tuboh geutanyoe. Pangkat, jabatan, keukuasaan, harta, aneuëk, dan lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Nyoe mak ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Jadi oleh karena demikian, nyoe tanyoe nikmat tasyukuri ata geujok lé Allah, baik muttasil maupun munfasil, nyoe syukuri nikmat taba bak geuyue ba lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah, juga termasuk lôn peugah saat nyoe rayeuk, nikmat nyang paleng rayeuk, lahé Nabi. Lahé Nabi tanyoe Muhammad ateueh muka bumoe Allah nyoe, nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Soe peugah? Droe geuh Allah. Kon tapeugah lé tanyoe umat Muhammad. Kon geupeugah lé sahabat. Kon geupeugah lé malaikat. Soe si peugah? Droe geuh Allah, zat yang tiada batas, yang menyatakan nam bahwa Nabi Muhammad, Nabi lahé sebagai rahmatan lil alamin, nikmat yang paling agung. Lam Al-Quran neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Mi meutuwah ayah lôn berbahagia. Hana mak meutuwah nyang leubeh rayeuk daripada nikmat nyan. Rahmat bansigom donya. Watée geukheun alam, nyang kon Allah itulah alam. Juga malaikat merasakan rahmat, manusia merasakan rahmat, trok bak binatang jirasakan rahmat kelahiran Nabi kita, karena ngon lahé Nabi Muhammad membawa syariat tidak boleh saling menyakiti. Bék la'an sabe-sabe manusia teuh, binatang han geubi sakiti. Meunyoe tasakiti binatang juga neupasoe lam nuraka lé Allah. Martabat nyang paleng tinggi martabat para waliullah. Di ateueh martabat waliullah martabat para nabi. Di ateueh martabat para nabi martabat para rasul. Di ateueh martabat para rasul, rasul-rasul yang Allah sebutkan namanya dalam Al-Quran, 25 rasul. Kemudian martabat di atas makam rasul 25, rasul-rasul yang tergolong dalam ulul azmi limong droe rasul. Yang tergolong dalam ulul azmi limong droe neupiléh sidroe teuk makam nyang paleng tinggi, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertitel Habiballah. Nyoe mak ayah. Lôn teuingat jameun watée beuet neupeugah saboh riwayat lé gurée lôn tuan. Jameun masa Rasulullah, na sidroe sahabat geupuwoe eungkot u rumoh, geujok bak peurumoh, geupeuduek bak dapu. Alèh ho neujak siat neugisa hana lé eungkot, abéh ipajoh lé mi ong. Geujak seutôt mi pajoh eungkot geuteumé, geukurong kareuna beungéh neupajoh eungkot, lhée uroe lhée malam hana geubi makanan. Malam keupeuet maté mi nyan. Neujak sahabat neujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn geukurong mi nyang pajoh eungkot lhée uroe lhée malam hana geubi makanan, maté mi nyan. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" "Ureueng inong gata asoe nuraka." Nyan neukalon umi. Binatang tasakiti lam nuraka geupasoe teuh. Pulom sabe-sabe droe teuh. Dudoe geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng inong lôn taat, ya Rasul." "Walau ureueng inong gata taat, kareuna menyakiti binatang, asoe nuraka." Keujeuet mi, óh watée kadang-kadang di rumoh, meunyoe berkenaan keujadian lagée nyan, tacok eungkot tapeuduek bak dapu tuwoe tatôb. Ijak mi pajoh, nyan teuh taeu hana lé eungkot, bék beungéh. Peue takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Musibah, ya Allah, hana raseuki kamoe, nyoe eungkot nyoe raseuki mi. Nyan ureueng meuiman. Boh ka taroh-taroh ureueng meunasah barô. Meunyoe na eungkot, eungkot rambeue, sikilo geupuwoe lé lakoe teuh geuyue panggang. Abéh pajoh lé mi han pok panggang. Nyan watée neueu hana lé eungkot, neuteunak mi peue innalillah neukheun? Aci jaweueb beujujur, beujujur. Neuteunak mi kan? Pakon brok that akai droeneuh? Hanjeuet tateunak-teunak mi. Ureueng tuha keu na geukheun. Tuah meubagi-bagi, raseuki meujumba-jumba. Raseuki kaméng han iplueng lam babah rimueng, raseuki ureueng han iplueng lam babah buya. Iji beumeunan, meunan cit lam udeb geutanyoe nyoe. Watée tangieng gob na raseuki, gob mudah raseuki, hanjeuet beungéh-beungéh. Sabab raseuki nyan kon heuek tanyoe, ata ka geuatô lé Allah. Meunyoe hak keu po pulen han rhot keu tanyoe, hak kaya ureueng laén han rhot keu tanyoe, hak kaya tanyoe pih han rhot keu ureueng laén. Meunyoe tasadari bahwa nyan ata dari Allah jok kiban geuatô lé Allah, hanjeuet beungéh-beungéh keu gob. Geutanyoe kon, asai ka tangieng kaya gob, ka meukhot-khot bak taduek. 300 cot i gula teuh. Aléh pakon asai ka gob bloe honda baru ka meukhot-khot. Pané péng, pané péng. Susah teuh keudeh. Tajak bak rumoh gob, taeu gorden rumoh gob igantoe tiep-tiep uroe raya, nyan pih ka meukhot-khot. Pané péng, lakoe jih saban lagée kok, lakoe kèe, pané péng, pané péng. Gadoh taseu gob terus seupôt. Aci peugah hana, nyan na ureueng inong-ureueng inong meunan, cit tunyok jaroe nyan kurong boh u tiga. Hanjeuet brok-brok akai. Hanjeuet kuéh-kuéh tanyoe, beugét até, beuseunang teuh ureueng laén, karena sifat ureueng mukmin senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Syedara seunang, tanyoe ikot seunang. Syedara susah, tanyoe ikot susah. Itu sifat orang mukmin. Tapi meunyoe sifat kafir dan munafik ka lagée nyan, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Asai ka seunang gob, ka susah geutanyoe. Asai ka susah gob, ka seunang geutanyoe. Itu sifat orang kafir, sifat orang munafikin. Kon sifat orang mukmin sejati. Orang mukmin bersifat ia senang melihat saudaranya senang, susah melihat saudaranya susah. Itu sifat orang mukmin yang kamil imannya. Mak ayah yang ulôn tuan muliakan. Jadi, meunyoe meunan, bék tanyoe udeb nyoe saling menyakiti, karena lahé Nabi rahmatan lil alamin. Bak lahé kon mak ka neupeuleumah keajaiban lé Allah. Nabi geutanyoe luar biasa mi. Bak lahé kon mak meutuwah. Meunyoe tanyoe na bidan watée mak watée meulahé, nabi na bidan cit. Cuman bidan nabi ureuëng inong, ureuëng inong syeuruga mak. Dalam kitab Barzanji neupeugah, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudusiyah." Trok bak uroe lahé Nabi dua droe bidan syeuruga mi, yaitu Asiah dan Maryam. Lam riwayat laén nyang peugah Sarah dan Hawa, peuet ureuëng nyan mak. Jadi, bidan Nabi hanjeuet sembarangan ureuëng, wanita-wanita syeuruga yang dimuliakan Allah. Inan kon ka neupeuleumah keajaiban luar biasa tentang Nabi geutanyoe, Nabi nyang leubeh. Lheueh nyan lagée neumeulagu bunoe lé ureuëng, ha, Dalail Khairat, nyang bahwa bak uroe lahé Nabi 360 patong lam Ka'bah, yang dikenal dengan Lata wa Uzza, yang diseumah lé kafé Quraisy, hancur berkeping-keping berkat lahé Nabi geutanyoe Muhammad. Lam syair ka na ikheun lé aneuk geutanyoe watée meudike, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata wa Uzza, watée lheueh lahé, ya Rasulullah, patong lam Ka'bah hancor binasa, hancor binasa. 360 patong lam Ka'bah hancor jeuet keu abée mak, beureukat lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiôh that beda ngon lahé aneuk geutanyoe mi. Aneuk geutanyoe sidroe lahé aneuk meutamah sidroe meutamah patong di rumoh. Patong popi, hana teupeu-teupeu patong dum. Ladôm nyang kaya-kaya peugöt kolam ikeue rumoh, peulara eungkôt, peugöt patong kuk, patong jeurapah, soe yue nyan. Nyan buet-buet geularang lam agama. Geulakée peurtanggongjawaban lé Allah, yue pasoe nyawöng singoh. Oleh karena demikian, hati-hati dengan aturan-aturan Allah. Bék talangkahi. Kaya, pakék bak neuyue pakék lé Allah. Bék taba bak hareuem tapeugöt patong-patong nyan. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nabi jameun mi, rasul-rasul awai, lheueh geubangkét lé Allah sidroe rasul keu saboh kaum, wafeuet rasul nyan, geubangkét rasul laén dan kaum nyang laén. Tapi Nabi geutanyoe Muhammad hana lé mak, karena Nabi tanyoe khataman nabiyyin, penutup segala nabi. Teukeudi na nyang dakwa droe nabi lé Nabi Muhammad, murtad, kafir, wajéb tanyoe bunoh mereka, perangi mereka. Lagée uroe nyoe, nabi awak baru, agama baru, Milata Abraham. Soe nabi di? Ahmad Musaddiq, jinoe di Jakarta lam peunjara mak meutuah. Oleh karena demikian, mi ayah, nyoe beuingat that tanyoe nyang bahwa Nabi geutanyoe Muhammad, nabi penutup. Dan sigohlom mak meutuah teuingat lôn bak malam Mi'raj, sigohlom Allah Taala neujok ibadah seumbahyang keu Nabi tanyoe, Allah neumarit. Peue neukheun lé Allah, "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh lôn jadikan gata Muhammad sebagai habib, kekasih nyoe mak meutuah. Ya, nyan cok aju makanan bék karu-karu bah. Sabab biasa meunyoe di Aceh lé menyangkut ngon phon karu biasa. Nyan cok ju makanan pajoh ju bék karu-karu. Pajoh ju makanan nyang gohlom tunyok jaroe. Ka aneuk miet jok ilée bék karu aneuk miet. Bék karu-karu, cok ju kueh pajoh, adang-adang tadeungoe dakwah. Kah mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, Nabi geutanyoe geuutus untuk ureuëng Arab dan ureuëng Ajam, melengkapi. Ha, lôn jadikan gata Muhammad sebagai habib, kekasih, dan gata lôn utus melengkapi untuk ureuëng Arab dan ureuëng Ajam, lagi melengkapi untuk memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Nyang taat dan takwa neubalah syurga oleh Allah, nyang ingkar dan maksiat neubalah nuraka oleh Allah. Makanya ureuëng syiek lôn berbahagia, Nabi geutanyoe, Nabi akhir zaman, Nabi yang paling mulia, Habiballah. Juga nyan na jikheun syair lé aneuk tanyoe watée meudike. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Habiballah, kekasih Allah. Mi ayah. Mi, na neukheun-kheun mi. Ata lôn kheun tanyoe na neukheun-kheun. Meunyoe hana-hana aju bèk sulet, bèk peue tanyong, na aju tan padahai. Meunyoe hana-hana aju bèk khek bèk babah, hana masalah, takheun ukeue. Leubeh-leubeh titel Habiballah. Beubasah babah tanyoe sabe ngon zikir kepada Allah, seulaweuet kepada Nabi. Meunyoe tanyoe beutôi cinta keu Rasulullah, karena layak ureueng sidroe cinta keu sesuatu, dia sebut-sebut sesuatu. Tanyoe umat Muhammad nyang brat cinta keu Nabi, hana pre taseubut dan tabeurseulaweuet keupada Nabi. Leubeh-leubeh nyang geuseubut lé Allah titel Habiballah. Beuleueh-leueh takheun, "Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i, ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i." Nyan na neukheun. Hai poh hana punyueng neupeue ilèe. Neuseuôt sikrek hai. Hana-hana aju neumi hana peue-peue. Ukeue takheun. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Ureueng inong mi, sigohlom lahé Nabi masa jahiliyah, sigohlom Nabi geuangkat meunjadi rasul. Ureueng inong hana yum mak. Lé ureueng jahiliyah geuanggap aéb lam keuluwarga ureueng inong. Maka jih ureueng inong ipoh udeb-udeb mak. Itanam udeb-udeb. Nyan ban nilai ureueng inong bak masa jahiliyah. Lahé Rasulullah neuangkat martabat. Ureueng inong han geubi poh-poh. Ureueng inong han geubi dhot-dhot. Meunyoe salah geuyue peugah beugét-gét ureueng inong ureueng ék akai. Lé nyan ureueng inong ka tinggi martabat dan nilai. Ureueng inong mak meutuwah jinoe jeulamé kadang-kadang daerah kamoe geujeuet peugah 30 manyam mi. 30 manyam yum jeulamé jinoe jimeuh 7 juta mak. Man 7 juta 30, 210 juta mak, saboh Innova mak. Ladôm walaupun meunan keudeh mak 30 manyam geujeuet peugah, até taeu hi kadang-kadang ngon reudok santeut hi di. Nyoe mi. Tapi geujeuet peugah mak, kadang-kadang aneuk bupati sabab aneuk ureueng hebat. Na jak sikula Akeper, bajèe putéh, rok putéh. Sabab ideh bak kamoe nyang jak-jak sikula Akeper, bajèe putéh nyang rok putéh, meuhai jeulamé mi. Walau kadang-kadang ka sikureueng thon taeu mantong honor gohlom diangkat-angkat. Nyan péng minyeuk Honda bak mak i rumoh biasa. Sikureueng thon ka jeuet keu peugah. Péng bak mak, mak, péng 20 ribèe keu minyeuk. Tapi 30 manyam cit. Karena ka meuyum ureueng inong. Maka jih droeneuh ureueng inong beubeuleu meuseulaweuet keu Nabi. Na meuseulaweuet. Na 300 goe paleng kureueng siuroe. Pat tacok. Aduh neupeugah keu gob sidroe seupôt. Beuna 300 goe ka hana laén, ka hana le that. Peugah cinta keu Nabi, peugah sayang keu Nabi, hawa-hawa syafaah Nabi, karena le that salah bèk lôt lam nuraka singoh. Peureulèe bantuan Nabi, meuseulaweuet keu Nabi beu. Kiban cara lé pangkai hana, modal hana, ingin mangat. Beuna pangkai. 300 goe paleng ubeut, leubeh jeuet. Ka hanjeuet laén, seulaweuet biasa mantong. Nyoe cit sama-sama tameuseulaweuet beu. Ha, meunyo Nabi syafaat Rasulullah singoh. Ka hanjeuet laén doa seulaweuet biasa mantong nyang mudah. Ha, tiga, tiga, tiga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Mi ayah, meuhai that seulaweuet keu Rasulullah. Ketika Nabi Allah Adam keuneuk meukawen ngon Hawa, lakukan akad nikah, musti na mas kawin. Jilamé mahar. Padahai lu'lu' permata, intan permata, delima, emas murni lam syeuruga luar biasa mak. Tapi hana nyan yue ba keu jilamé. Seulaweuet keu Rasulullah. Padahai Rasulullah gohlom lahé, Rasulullah gohlom dijadikan lé Allah, tapi seulaweuet keu Nabi geutanyoe nyan mahar Adam dengan Hawa. Begitu mahalnya salawat kepada Nabi, lebih mahal daripada emas murni. Nyoe mi, maka jih bék beu-o-beu-o meuseulaweuet. Beuleu meuseulaweuet. Ya, walaupun na sebahagian paham-paham Wahabi, mereka tidak boleh berselawat kepada Nabi. Nyang bék taikut-ikut, ya. Karena Wahabi merupakan konspirasi Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Berhati-hati, ya. Idéh bak kamoe na nyang paléh idéh. Kiban paléh na até tameuseulaweuet tanyoe tameudike meulasah kana ya. Aneuk miet kadang tajam, "Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya." Ih, kok goi koh. Nyai surak idéh, ih, kai seumurak lam meuseujid. Nyai meunyoe na kheun meuseulaweuet keu Nabi seumurak nyan biet-biet PKI habéh, ya. Kon dikan-kan PKI, saboh PKI deungon. Meunyoe berselawat kepada Nabi, mereka mengatakan bahwa yak seumurak nyan. Nyan Wahabi meunan nunggu nyan. Idéh bak kamoe inoe lé na wan umpama man. Sainoe dum cit, eh? Ha. Kah mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyan sigoe teuk, hai. Aci ngieng keunoe mandum ateueh lôn. Ha. Janji. Mulai singoh padub goe tameuseulaweuet paleng dit. 300. Boh kai lé. Nyoe tanyong teumanyong nyoe sabab pakon tabeuet cit mak nyoe. Hai. Beutôi Hawa neuh beulagée nyoe taduek berhadapan muka bertentangan dada lam syeuruga ngon Rasulullah. Hawa neuh biet pura-pura Hawa neuh. Meunyoe biet-biet Hawa neuh babah droeneuh singoh beubasah deungon salawat Nabi. Teuingat ilmu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tidroeneuh di rumoh inan. Bék lheueh seumbahyang, "Assalamualaikum," meusigoe musala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," musala, jak horot laju. Bék meunan. Nyan deungoe umi, peuleueh seulaweuet keu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga makna rahmatan lil alamin, itamong juga bunoe bék sakiti terhadap sesama geutanyoe umi, baik pada harta maupun pada badan. Lôn teuingat that hadis Rasulullah, dua seurangkai hadis nyan. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Khoslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku hana nyang leubeh gét di ateueh dua boh perilaku nyan. Basa Aceh takheun gét that-that. Peue teuma, nyang pertama al-imanu billah, beriman kepada Allah. Yang kedua, wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat kepada orang Islam yang lain. Memberi manfaat nyoe na peuet macam model. Yang pertama, ai bil maqal, deungon lisan. Para alim ulama, gurée-gurée tanyoe, abu rohani geutanyoe bersama, geubri ileumé agama kepada geutanyoe geupeurunoe, menyangkut deungon ileumé tauhid, meunyak taturi Allah, meunyak yö keu Allah, menyangkut deungon ilmu fikih, ilmu pedoman, tata cara ibadah, syarat, rukun, sah dan fasid. Dan juga ilmu tasawuf, meunyak gét akhlak geutanyoe, bék na iri dengki, ta'ajub, ria, takabur. Nyan bri manfaat lé para alim ulama ngon lisan. Yang kedua, memberi manfaat bil jah dengan kekuasaan. Bapak keuchik lam gampông paleng ubit, bapak camat, bapak bupati dan sebagainya. Nyan peugét program-program lam gampông beumenguntungkan rakyat, menyenangkan hati rakyat dan beumembantu agama Allah. Karena afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Buet nyang paleng utama adalah peuseunang até ureuëng mukmin. Ka hak ék tapeuseunang, bék tasakiti, ka gét that. Leubeh gét beu ék tapeuseunang até ureuëng mukmin. Yang kedua, bantu dan beri manfaat dengan kekuasaan. Yang keulhée, memberi manfaat bil mal, yaitu sedekah harta. Harta nyang ka neujok lé Allah, kekayaan uroe nyoe, sedekahkan di jalan Allah. Bék kriet, karena ureuëng kaya lheueh geupeuduek kaya lé Allah, geupeuduek sifeuet kriet, nyan kaya-kaya ceulaka. Kenapa? Bak pintoe syeuruga meutuléh, "Anti haramon ala ghaniyil bakhil." Haram masuk syurganya Allah orang-orang kaya yang kikir. Kaya, kriet, dubna kriet, kriet lagée ék lineut lam bak mé kriet. Neuteu'oh ék lineut lam bak mé, Bu. Ék lineut lam bak mé tacok peuet, taphok, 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 patah peuet-peuet, barô teubiet ié lineut. Nyan ban kriet. Kriet that mi. Beu-o. Infakkan harta di jalan Allah. Tanyoe beucarông, beuteubuka pintoe até. Harta nyang tameuseudeukah nyang ka habéh uroe nyoe pasti tinggai. Harta nyang tinggai pasti habéh. Kiban harta nyang ka tapeuhabéh pasti tinggai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe lheueh meuninggai, diseumanoe, dipeukapan, diseumbayang, jak tanom lam uruek, gidong-gidong tanoh. Ureuëng laén jak woe. Nyan harta nyang tameuseudeukah 1000, 2000, 5000, 100.000, Allah kembalikan menjadi teman sejati dalam kubu, kok mangat taéh lagée lam syurga. Nyan ban nikmat ureuëng-ureuëng peuhabéh harta pasti tinggai menjadi teman sejati. Nyan ureuëng meuseudeukah, ureuëng keubah harta keudroe untuk woe bak Allah. Harta nyang takeubah habéh. Duek le takeubah habéh. Habéh meuninggai ayah, bak uroe reutôh le khauri sireutôh ayah, jak eu teungku, jak eu abu, jak eu teungku keuchik. Peugah, "Keuchik, nyoe pat harta kamoe geukeubah lé ayah, nyoe pat mak, nyoe pat kamoe lé, tulông neuweuek sak lagée neugreh agama." Nyan harta warisan nyang geukeubah lé si maté, nyan kon tanyoe weuek, droe geuh Allah weuek. Bagi harta nyan droe geuh Allah. Lam Quran ka geupeugah, cok seuperdua nyoe, cok seupernam nyoe, jok seuperdelapan keunoe. Ka geuatô keudroe lé Allah lam Quran, tinggai peulaksanaan lagée tanyoe. Tapi na nyang kreueh utak cit. Ka lheueh geubagi lé Allah, hanjeuet lagée Allah bagi cit. Kok kreueh-kreueh utak di ureuëng. Mupake bak cok harta. Nyan lôn deungoe lôn peugah sikrek malam nyoe. Meunyoe na lam kawan droeneuh meuninggai sidroe ureuëng chik na harta, neucok harta nyan ka lheueh geubagi lé Allah lam Quran kiban cok mantong. Sekian nyoe ayah, dek noe seupeur, mak seupeusekian, peurumoh seupeusekian, aneuëk meunyoe na inong agam usbah, meunoe cara cok. Neumeudawa hana tem lagée huköm Allah. Nyan manusia paleng paléh lam pruet donya nyoe. Manusia paleng paléh, paleng paléh nyang meukab bagi harta pusaka. Beureuoh hana teubiet tacok mantong ngon tageukubah liah teuh. Tatem meukab tapeugah droe lagée asée dum. Kok paléh ureuëng. Nyoe lôn peugah meunyoe na lam kawan. Oi, meunyoe na lam kawan nyoe nyang mupake cok harta pusaka, manusia paleng paléh. Hai geukeubah lé yah teusapu hana reuôh hana teubiet tinggai cok-cok mantong tamupake. Hana paléh ureuëng. Peuet mazhab paléh. Nyan meunyoe na lam kawan-kawan tukang pake roh droe-droe, peuet mazhab paléh. Ma ngon yah hék keureuja teubiet reuôh geutinggai harta tinggai tacok mantong tacok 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 tameukab tapeugah droe lagée asée. Meuri sang na seungab lôn kalon meukab-meukab. Bék syukur, alhamdulillah ya Allah ka geukeubah harta lé ayah kamoe. Peugah bak teungku, teungku, neubagi siat lagée geubagi lé Allah, kamoe hana muphom. Ka beureh, selesai masalah. Pakon teuma tanyoe han selesai, han tapatéh lagée Allah bri. Gi Allah bagi. Keujeuet meunoe teu udeb, sabe pake. Adoe ngon aduen hana paih lé meuninggai yak. Kakak adék hana paih lé meuninggai yak. Pakon? Han tatem lagée geubagi lé Allah. Meunyoe tatem lagée Allah bagi, meubeuet hana masalah. Ikah padub adék? Ilôn seupeusekian meurumpok meunan lam Quran geupeugah lé gurée. Ilôn hana kudawa, lagée geujok lé Allah. Nyan aneuk. Sayang keu yah. Nyoe ayeuk aneuk, aneuk hana teuoh meujakab nuraka aneuk dum. Yah ka meuninggai, harta geukeubah teumeukab. Ha, na bak keuchik nyang meukab-meukab ladôm bak keuchik, eh? Ha. Ha, pih nyoe bék lé nyang lé, nyoe ka keuchik barô ukeue bék lé meukab-meukab. Karena nyang galak-galak meukab, nyang pakat meukab nyan biasa asée. Asée bék masalah gadoh. Eh, eh. Iya. Tanyoe bék peugah droe lagée asée, bah, bék meukab-meukab. Lagée na aju lagée huköm. Kah, kembali tanyoe kepada dasar yang bahwa lé geutanyoe nyoe mandum-mandum beupatuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, beri manfaat dengan harta, meuseudeukah. Karena lôn teuingat that Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neubri naseuhat sikrek keu geutanyoe cukup gét naseuhat geuh. Kiban neupeugah lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang geukeubah harta sigohlom harta meninggalkannya. Yôh mantong harta dong keumeutuwah sajan tameuseudeukah keu aneuk yatim, fakir miskin, tabantu agama-agama Allah. Nyan ureuëng-ureuëng nyan mak meutuwah cukup bahagia karena geukeubah harta keudroe geuh meunyak mangat geuéh singoh di hadapan Allah. Tapi ureuëng-ureuëng nyang ka geutôb mata até, beu-o that meuseudeukah, geuanggap harta nyan atra gobnyan. Inna lillah, sapeue hana taba maté deungoe. Adak meunan beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien jeuet bék neumeuseudeukah droeneuh nyang kaya. Hai meunoe meuni. Meunyoe ureuëng gasien, 'oh watée meuninggai seumanoe peugaphan seumayang jak tanom lam uruek. Meunyoe ureuëng kaya ka meunan, Kiban, lheueh seumanoe peugafan seumbahyang, preh siat. Jak cok péng 2 miliar, pasoe lam keureunda. Na barang, hana cit. Adak meunan lagèe nyan, lôn tem keubah deungoe. Sabab jeuet pasoe likot. Nyoe hana, hana pasoe lé. Makanya, bèk krit-krit. Jeuet krit tanyoe. Leubeh tanyoe lakoe nyang keu peurumoh, ho lakoe-lakoe ka ék lakoe keu peurumoh bèk krit. Bak na lakoe sit keudroe pajoh mangat keu peurumoh ambi. Na nyan. Inoe, ilôn yakin lôn na, saban lagèe idéh sabab na. Masa idéh na inoe hana nunggu? Meusambong tanoh ngon nyang jih. Na meudua droe keu contoh barang nyan. Na mi ladôm keu krit-krit u lakoe. Geupajoh mi, geupajoh mangat keudroe keu peurumoh han geubi, hana geupuwoe. Pajan baru geupeutaba keu peurumoh nyang mangat-mangat, até peurumoh karab maté, keupeue lom. Na mi, até sakét peurumoh mi, sakét rumoh, rumoh sakét ka teu-é. Meugeubleuk hai lé mi. Hai ka drop gula, pane tableuk lom. Ka peu-é rumoh sakét, baik Zainal Abidin ataupun Rangkapat jeuet. Jak teulakoe ka klik duek ngiring peurumoh. Sabab kamoe lakoe mak keumah, mak han bèrèh rumoh meunyoe sakét peurumoh. Meunyoe sakét kamoe lakoe bèrèh rumpui rumoh bu peurumoh. Tapi meunyoe sakét peurumoh, meuklik ék abéh kamoe hana muphom rumoh nyan. Ka, jadi klik lakoe. Ho teuma tableuk siat. Ayah han ék lôn bleuk lé, ayah. Hai, tableuk siat dah han ék. Geubleuk mak geupaksa lagèe Cina bleuk, geupeutarék mata ju meunan. Geutanyong lé lakoe geuh, "Mak dek, peue na hawa teuma?" Rab maté geutanyong peue hawa. Untông hana jiseuôt lé peurumoh, "Ayah, keureunda hawa lôn." Hai nyoe teungku hai, karab maté keupeue lom? Aneuk meunan cit tanyoe, watèe ka sakét, tatanyong peue hawa keuneuk. Watèe seuhat bloe teungku. Bèk krit-krit. Hanjeuet krit-krit. Leubeh-leubeh keu agama. Na acara maulid, peureulèe péng dana tanyoe, keu dakwah peureulèe dana, keu acara tasewa son, dan sebagainya. Nyang jadi, tabantu bacut sapo. Meunurot tertib tabantu. Nyang kaya jok péng meu-2 juta sapo sithon sigoe nyan, tanyong maulid. Yub nyan kaya bacut jok 1 juta. Yub nyan lom jok 500, yub nyan lom jok 300, jok 200. Sampoe ureueng gasien jok 50, hana that cit ka keu doa mantong. Beumeunan tertib. Bèk tanyoe watèe-watèe bak meuseudeukah di ureueng gasien 50, i kaya nyan 50, si cukôp paléh-paléh kaya. Keupeue 50 tanyoe? Nyan bèk neupiké hana lam gampông nunggu, dum kaya-kaya lagèe nyan. Kriet, lôn peutunyok sidroe lam kawan jeuet. Bèk, bèk, bèk. Hanjeuet kriet-kriet that. Iji beutertib ngon bantuan tanyoe nyang kaya, bantu ureueng gasien. Jadi sabe-sabe tapeubuet. Nyan nunggu. Ikamoe meunan geuamanah lé gurèe meuh. Itanyoe watèe meuseudeukah beutertib. Kiban tertib, nyang kaya meunurot kaya aju. Hai, na maulid, ya Allah, sithon sigoe maulid. Nyan pat cok bak lôn 2 juta. Meunyoe na lôn raseuki, ha, bak lôn 3 juta empat. Ha, cok empat 3 juta bak lôn. Nyan meunan. Nyoe kon. Teutap catatan ureueng inong janda 50. Nyang kaya pih 50, nyang kaya Fir'aun. Hanjeuet kriet-kriet nunggu. Hanjeuet kriet, hanjeuet kriet. Ha, karena nyan harta nyan kon milék daripada Allah. Ka keumbali tanyoe keupada dasar. Bri manfaat ngon harta. Ka, leubeh-leubeh droeneuh ureueng kaya, nyoe lôn mohon. Kaya tanyoe kiban cara beuna manfaat udeb keupada ureueng laén. Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas. Hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Tanyoe ureueng kaya, tiep-tiep buleuen DO ju saka saboh sak. 700 ribèe saka saboh sak, hana kaya, hana meuhai. Ureueng kaya sibuleuen 700 ribèe ék péng nyan. Sibuleuen saboh sak, sibuleuen saboh sak, 10 buleuen mantong bèk 12. Kana 10 boh sak saka. Uroe keuneuk meumeugang tamong puasa, bungkôh saka nyan, pasoe lam plastik, 2 kilo, 3 kilo, jak intat keu fakir miskin, inong janda, aneuk yatim, bri teumé buka puasa, imamé saka tanyoe bak buleuen Ramadhan. Nyan kaya. Nyoe kaya kok kaya-kaya lam gampông meusikilo saka hai teumé rasa ureueng gasien. Nyang keujeuet ureueng kaya geulaknat lé Allah. Nyang keujeuet ureueng kaya ilaknat lé ureueng gasien dum. Hana galak sagai-sagai. Ikèe gawét nyan bèk kapeugah-peugah. Kriet alaihim bèk kheun. Nyan bèk meunan, meunan manfaat udeb. Nyoe caya na rasa na mi. Ureueng kaya-kaya inoe peupuasa jak intat saka keu ureueng inong janda na. Tiep-tiep buleuen na, tiep-tiep puasa na. Padub droe na trok. Peue sidroe ureueng pun na meulimong-limong boh bungkôh, nyoe dari po pulen, nyoe dari po pulen. Peutok sidroe sagai. Mandum rata. Pat tacok. Kaya-kaya kriet dum. Ayah neukeubah harta bèk u keudroe neuh. Inna lillah atra gob ayah. Ayah, inna lillah atra gob. Ayah, atra gob. Atra gob. Uroe nyoe jeuet neubangga-bangga nyan atra lôn, atra lôn. Inna lillah atra gob. Uroe nyoe meuseudeukah bèk kriet. Kah mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kembali tanyoe kepada dasar. Nyang keupeuet bri manfaat bil badan. Tanyoe hanjeuet taseumeubeuet kon ulama. Tanyoe kon pimpinan, kon keuchik. Lheueh nyan tanyoe péng hana, bri manfaat deungon badan. Jak bak khauri, peubuet peue nyang mungken. Culok apui, rhah breueh, ataupun rhah pingan, udeb beuna manfaat. Karena ureuëng nyang paleng jicintai lé Allah, ureuëng-ureuëng udeb nyang na manfaat kepada ureuëng laén. Nyang keudua, dua perilaku nyang paleng brok lawan perilaku paleng gét bunoe. Wa khaslatani la syai'a akhbathu ay anjasu minhuma. Dua perilaku nyang paleng brok, artinya nyang paleng najis. Hana nyang leubeh najis di ateueh dua nyan. Nyang pertama, asyirku billah, syirik kepada Allah, menduakan Allah. Nyang kedua, wadurru bil muslimin fi abdanihim au amwalihim, menyakiti sesama Islam baik pada harta maupun pada badan. Nyang pertama, syirik kepada Allah, lagée aliran-aliran sesat termasuk Millata Abraham nyang ka berkembang uroe nyoe mak, kedapatan kedok mereka terbongkar di Aceh Utara. Watée 2011 ka terbongkar sigoe awak Millata Abraham nyang terbongkar mak meutuah asi aliran sesat. Nyan, di Bireuen watée nyan 300 droe tamong lam Millata Abraham. Di Banda Aceh watée nyan sampai 700 droe nyang le mahasiswa ngon mahasiswi. Menurut pengakuan almarhum, Allahyarham, Profesor Doktor Muslim Ibrahim pernah meureumpok ngon lôn tuan di Limpok, di likot Universitas Syiah Kuala, Banda Aceh. Nyan 700 droe watée nyan. Watée nyan terbongkar kedok mereka di Man Unggul, Banda Aceh. Kiban ipeugah lé awak Millata Abraham, Nabi Isa na ayah na. Soe ayah Nabi Isa? Allah. Makanya Millata Abraham mutlak murtad, mutlak kafir. Hukum murtad dua boh, hana leubeh. Nyang pertama, kembali taubat mengucapkan syahadah dalam Islam. Adakala koh maté, koh takue, poh maté, nyan hukum keu si murtad. Meunyoe kafé Cina inoe bak tanyoe, nyan han geubi poh lé Rasulullah, geulindungi kafir zimmi. Nyan patuh kepada peraturan-peraturan tanyoe dan Nabi pajak dan sebagainya. Tapi meunyoe si kafé murtad, lheueh han item, meunyoe beutôi-beutôi han item taubat, poh maté, koh takue. Soe tukang koh? Qadhi dan hakim. Nyan hana hukum laén mak. Nyan ban hina, lheueh lam Islam kembali kepada, tamong lam kafé. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ban-ban nyoe meureumpok lom awak nyan di Bireuen, di Aceh Utara. Nam droe idrop baroesa awak Millata Abraham. Kiban itikeuet awak nyan, Nabi Adam na mak na ayah. Padahal tanyoe teupeu Nabi Allah Adam geuciptakan lé Allah hana mak hana ayah daripada tanoh. Iblis diakui, "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Lôn neupeugét ya Allah daripada apui, sedangkan yaitu Adam daripada tanoh. Iblis nyang keunong laknat, diakui Nabi Allah Adam geupeugét daripada tanoh. Tapi awak Millata Abraham han jiakui Nabi Allah Adam daripada tanoh, bahkan dipeugah lé awak nyan na ma na ayah. Meunyoe meunan cok keusimpulan, awak Millata Abraham leubeh biadab, leubeh paléh daripada Iblis laknatillah.